gwasgonod. Sôn am anafiadau, siw mae'r tîm yn edrych heddi. Chi wedi gallu croesawu rai o chwaraewyr nôl? Ie, ambell un yn ôl. Ni dal gorfod trial gorffwyso ambell un i cael nhw'n iawn. Wythnos diwetha, ni'n tîm ifanc iawn dros ben, ond maen nhw wedi ennill profiad. A dyna beth oedd yn bwysig wythnos diwetha i cael y profiad iddyn nhw i warin erbyn chwaraewyr o safon uchel iawn. Ac bydd hwnna'n talu ffrwyth dros amser. Mae'r sefyllfa yn eich dwylo chi, ond chi'n mynd i fod yn cadw un llyged ar beth sy'n digwydd yn y gêm eraill? Unwaith eto, just trio concentrate ar beth da ni'n gallu gwneud. Allan ni'n gwneud yn byd o'r gêm eraill. Allan ni'n controlio beth da ni'n gwneud o yma. So, just trio cael 3 pwynt o yma wedyn, da ni'n gorfod poeni am fixes eraill. Diolch yn fawr. Ie, tynged Caernarfon yn ei dwylo ei hunain. Mae hynny'n ffactor yn amlwg. Beth am ei record nhw'n erbyn Met hefyd? Bron yn 4 blynedd oes i Met ennill yn erbyn Caernarfon. A hefyd, beth am hwnna? Yw hwnna'n bwysig eddi? Ti'n gwybod be mae o? Fydd y ddau glwb yn dweud, dio ddim ots beth sydd wedi digwydd. Mae hon yn gêm ar ben ei hun, yn seicolegol, mae'n cyfri. Mae fatha camer y cae at ei gol ar y blaen. Dyna sydd fydd chwaraewyr Caernarfon, neu dyna sydd ddyliau nhw deimlo. Ac union rhyw fath o safbwynt Met, fydden nhw'n meddwl, yn cefn i meddyliau, sa neb yn cyfaddau hyn, cofia. Nhw'n wedi gemlyn yn y cefn, byth dangos gwendid. Yn cefn i meddyliau nhw, mi fydden nhw'n meddwl, da ni'n gwybod sydd i ennill yn erbyn hein. Felly mae rhaid i Caernarfon wneud yn siŵr bod nhw'n cario hon, cario'r record yna i fewn i'r gêm, ac yn amlwg fel ti'n deud, mae'n ei dwylo nhw, fydden nhw'n teimlo'n ffyddiog iawn. Maen nhw wedi ennill i 2 gêm ddeth yn y de hefyd, Caernarfon, yn mwynhau lawr South, ond Met wedi colli 8 i ddim wythnos diwetha, yn erbyn y Seintiau Newydd gyda llaw. Oedd yna anafiadau, oedd yna ffactorau, ond faint o ffactor bydd hynny? Ffactor fawr. Dwi ddim yn beirniadu o safbwynt dwi erioed i bod yn y sefyllfa'n hyn. Dwi wedi colli'n drwm ar y cae. Mae'n effeithio arna chdi'n feddyliol. Os ti'n ildio 8, dim ots be di'r esgusodion, a mi fydden nhw'n trio defnyddio'r esgusodion yna i geisio greu'n siŵr bod o'n effeithio nhw. Oedden nhw lawr i 10 dyn yn gynnar yn y gêm, iawn. Yn erbyn y Seintiau Newydd, iawn. Mae rhywun yn gallu colli'n drwm yn erbyn y Seintiau, ond dal i fod. Ti'n colli o 8. Mae hynny'n effeithio chdi'n feddyliol ac yn anodd i fynd i fewn i'r gêm nesaf heb adael iddo fo effeithio na chdi. Ie, mae'r Seintiau record anhygol eto ar hyn o bryd. Gewn ni mwy am hynny yn ystod y pnawn, mae'n siŵr, ond dyna'r olygfa fan hyn. Un nos o leuad ac un tîm sy'n gallu cyrraedd yr hanner ucha. Mae yna 3 dal yn ddi ar cyfan y fyw ar Sgorio. Diolch yn fawr ato ni. Wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni. Tipyn o olygfa fan hyn yn y brif ddinas, yr haul yn machlyd, ond pwy fydd yn cyrraedd yr hanner ucha? Caernarfon sydd ar fantais. Felly nhw yw'r ffefrynnau ar hyn o bryd. Ond i ddilyn y cyfan yn fyw o'r S4C heno. Cyn hynny, digon wedi bod yn digwydd pnawn yma. Wrexham yn ail yn adran 2 ar ôl ennill eto Casnewydd di ennill yn y bencampwriaeth. Owain Tudur Jones gyda fi. Caerdydd di colli o 2-0 gartrefyn Leeds, ond Ethan Ampadu yn gapten ar Leeds, y Cymru cyntaf i wneud hynny. Es John Charles yn y 50au, Abertawe 2-1 yn Birmingham, Jordan James di sgorio i Birmingham, rhyw 95 o funudau, Clybiau Cymru ddim yn hapus, ond chwaraewyr Cymru wedi cael pnawn bach da. Dan James di sgorio hefyd. Ie, hynna wastad yn da i weld chwaraewyr Cymru yn mynd amdani ac yn syrenu. Dwi'n mwyn gwybod os fydden nhw'n cael croeso gan gefnogwyr Abertawe a Caerdydd pan nhw'n chwarae Gymru nesaf, gown ni weld. Ond canlyniadau siomedig yn y bencampwriaeth, ond Wrexham jyst yn mynd o nerth i nerth yn dydi. Fel o'n i'n gweud, maen nhw'n ail ar hyn o bryd ar ôl y fuddugoliaeth heno, ond pwy fydd yn cyrraedd yr hanner ucha yn uwch gyngrau'r Cymru JD? Na'r cwestiwn, fe gewn ni'r ateb mewn rhyw awr a hanner. Fi'n credu, dewch i ni weld sut mae'n mynd felly. Fy'n ysgrifennu yn Saesneg ar y botwm coch, yn disgwyl amdanoch chi yn y pwynt sylwebu fan hyn. Ein prif sylwebwyr yn y brif ddinas, Malcolm Allen, yn eich ffari. Diolch Dylan, noswaith dda bawb ar noson pan mae pob un gêm yn uwch gyngrau'r Cymru yn cychwyn am chwarter wedi 5. Ond dyma lle mae'r sylw. Dyma y gêm lle mae tynged tîm yn ei dwylo ei hun, a mae'r tîm hwnnw heno mewn di a melyn ac yn ymweld â thîm sydd wedi mynd ar rediad o 4 gêm heb fuddugoliaeth nag 1 gôl. Mae popeth yn ymddangos o blaid yr ymwelwyr Caernarfon. Ac ar gyfer yr ornest, wel mae'r ddau dîm yn gwneud 3 newid o'r gêm diwetha. Mae y tîm cartre yn croesawu profiad. Emlyn Lewis yn dychwelyd, Elliot Evans yn dychwelyd, Sam Jones yn dychwelyd. Enwau mawr, newidiadau mawr yn hym yr ymwelwyr. Lewis Webb sy'n yn y gôl yn lle'r golwr ifanc 2 ar 15 oed. Thomas wedi bod yn chwarae yn ddiweddar. Mae Morgan Owen yn chwarae i gêm gyntaf dros Caernarfon, a mae Darren Thomas yn dychwelyd i'r tîm gyda'r newyddion annisgwyl yn ystod wythnos bod Zach Clark sydd wedi sgorio mor aml wedi cael ei alw nôl gan glwb Caer. Ia, profiad ar ifanc yn y cefn fan hyn gyda McCarthy. McCarthy, wel, di lang yn y chwarae. Mae'n ni'n gwybod na Emyr Lewis sy'n y canol, Emlyn Lewis sy'n y canol, a Cadwal ydyn. Felly 3 yn y cefn, 4 reit o bysodol gan Met Caerdydd braw yma. Wedi gan i Sodi Price a Cafango, mae'n partneriad da yn canol o cae. Wedyn Jones Evans, nhw fydd yn ella'n gil, wedyn yn lledu'r chwarae. Nhw fydd yn trio bwydo Vincent. Wedyn, gyda ni 3 yn y cefn eto gyda Caernarfon, ond fydd gyda ni Owen a Bradley dod yn ôl fel wingbacks i helpu nhw allan pan nhw'n gorau amddiffyn, ond nhw hefyd fydd yn gorfod cynnig hynna'n lawr yr esgyll. Gossett a Williams, eistedd mwy na ddim, fydd Gossett gadael yr ryddhad i Mark Williams. Lloyd a Thomas, maen nhw'n wedi greu problemau fydden nhw, maen nhw'n mynd fod yn positif. A wedyn gyda Adam i fyny'r llinell flaen sy'n sgorio goliau. Ia, mae o'r dyn, hat-trick yn erbyn nhw'n gynharach yn y tymor. Bradley, gwneud pyn bach o challenge gwahanol o prawn mael bydd. Lle bynnag fe o'n mynd, mae Christopher Craven yn ei ddilyn. Rwy'n ta, y dyn yma, mae rhaid chdi siarad amdano fel Thomas Price, gath ei ryddhau gan Abertawe, canol cae ydi o, mae'n bod i cael o'n tîm yn Met Caerdydd, ac fydd bob dim yn trio mynd trwyddo fo, bydd rhaid i Caernarfon stopio fo. Bryd Malcolm Jones ydy'n dyfarnwr ni, un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol. Bachgen o Wrexham, bellach yn byw yn Abertawe, wrth gwrs. Y beth cyntaf sy'n eich taro chi, gyda'r gic gyntaf ar ddigwydd ydy bod cryser ddau dîm yn dywyll iawn. Falle mae dibynnu ar lliw y trwsus fydd y cefnogwyr, y dyfarnwr a'r sylwebwyr i weld y gwahaniaeth. Thomas, cyfnod cynnar iddo fo adael i farc, a mae'n gallu gadael i farc yn dydi. A dyna fydd Caernarfon yn gobeithio weld ganddo fo. Y chwarae pwrpasol uniongyrchol. Yn cael ei hennill yn ôl ag at Cartwright. Cartwright at John. A Caernarfon yn mynd i chwarae o'r Malcolm yn ei awgrymu. 3 yn y canol, y 2 ôl asgellwr.
Ac efo'r dyn yma, Williams yn chwarae o blaen y tri cefn. John. Mooney. John. Ac y cyfan yn nwylo yr ymwelwyr. A mae record nhw o'r Dylan yn trafod y peth efo Owain Tudur Jones cyn y gêm. Mae'r record Caernarfon yn erbyn y Met. Wel, yn syfrdanol o dda. Mae'r Met yn dîm da. Ond mae'r Cofis di ennill y 7 gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm. Wedi symphio neithiwr y bêl at Lloyd. Lloyd i mewn i'r cwrt. Ac oedd hi'n bwysig iawn bod Lewis yno. Ac oedd hi'n bwysig bod Alex Lang, y golwr profiadol, yn effro hefyd. Ie, dwi'n tactega Met Caerdydd fyna. Dwi'n bach yn diddorol hefyd. Maen nhw igon hapus i Caernarfon cael pasio'r bêl ar ôl. Maen nhw'n gosod trapia. Gosod trap, maen nhw'n disgwyl i Caernarfon. Oherwydd mae Caernarfon angen cael rhywbeth allan o'r gêm. Maen nhw'n disgwyl Caernarfon dechrau'r tempo a cael mynd ar gêm at nhw. A wedyn i taro nhw wrth ymosod. Dych chi faint o hawl mae i Caernarfon, maen nhw'n cael cam neu ddau, eiliad neu ddau, codi penna, chwarae bêl o gwmpas. Ond dych chi pan mae Met Caerdydd yn cael y bêl, faint o sydyn maen nhw'n trio gwrth ymosod. Lewis yn ei ôl yn y tîm. Un o'r rhai oedd yn absennol yn y grasfa. Yr embaras o grasfa yn y gêm ddiwetha yn erbyn Met. Y math o ganlyniad sydd ddim yn gyda daioni i hygrededd uwch Gyngrair Cymru. Ac ydych chi'n ystyried y Met wedyn yn cyrraedd ail dîm. Y Seintiau'n hyfrach di cyrraedd ail dîm, a hynny o 4 gol i ddim. Felly'r gagendor nid yn unig mewn pwyntiau, ond yn safon y cynta, rhwng y cynta a'r ail yn yr uwch Gyngrair. Ond dyna ni, o dan y Seintiau, mae'n gystadleuol. Ac o dan y Seintiau, mae Caernarfon yn gobeithio bydden nhw yn gorffen y pnawn yn y 6 uchaf. Owain Tudur Jones efo fi, neu efo fewn yn munud wrth i ni gael golwg eto ar Morgan, y bachgen yma sy'n chwarae am y tro cyntaf. Mae wedi cael y bêl i mewn i'r cwrt, oedd hi'n bêl dda. Ond mae Lewis a Lloyd yn wynebu gilydd, un yn croesi, llall yn clirio yn amlach na ffidio mynd â drosedd fanna. A mae'n gegreiddio. Ond i'n sôn, Owain, cyn y gêm, oedd y rheolwr Caernarfon yn sôn, mae mor nerfus. Mae hyn yn golygu gymaint iddo fo. Mae'n gêm mor bwysig a hynny ar ymwelwyr, yn dydi? Yndi, a sicr o'n androsedd ar Dani Gosit. Pan ti'n nerfus cyn gêm, mae'n profi bod chdi mewn sefyllfa lle mae'n gêm bwysig. Ond dwi'n meddwl bod ni'n gweld enghraifft sut mae Met wedi dechrau. Da chi wedi sôn amdani, boys. Dynion tôl y bêl. Fe Richard Davies, bydd o'n hapus iawn efo sut mae dîm mod i dechrau. Bradley sy'n paratoi i gymryd y gic. Uniongyrchol. Ie, yn barod, da ni'n gweld y gael cael Goset a Mark Williams yn cael 3 cyffyrddiad a just cymryd y cyffyrddiad bach ychwanegol na hefyd i beidio colli'r bêl. Neu siŵr o'r bas, lledu'r chwarae, Sean Bradley ar y bêl, cymryd pobl ar, yna bydd eisiau weld. Cyfle arall o gic gosod i'r hoeddi mewn at y postyn gosa. Mae'n taro brest y golwr. Mae Lewis yn mynd amdani. Di dal heb gael ei chwirio. Mae'r dyfarnwr yn y diwedd yn gweld fod na drosedd. Yn nath y golwr yn dda, ond oedd hi bresenoldeb o'n ddigon. Dwi'n yn siŵr faint oedd yn gwybod am y peth. Ia, digon o fawnsio o gwmpas y bêl, ond dim byd o Gris Caernarfon nag oedd. Dych chi, wel, i ddechrau mae'r golwr yn wneud yn dda, dydy just i gadw Griff Williams allan, o wedyn Griff John. Ia, ni'n siŵr o sôn o drosedd, ond o'n ar ei wthiad bach gan Davies ar y gol geidwad. Ond ydy dyfarnwyr, dyn nhw'n licio rhyw bethau fel gol math scrambles, maen nhw'n tueddu roed y chwipan y geg yn gyntaf a posib. Wel, yn y cwrs 6 fel arfer, mae'r golwr yn cael y drosedd. Si allan i'r cwrs 6, mae'r dyfarnwyr ma'n meddwl pan nhw'n chwarae allan ar y cae. Dyna di'r rheol. Gol gyntaf pnawn, John Owen. Dylo i Aberystwyth ar y blaen erbyn y Bari. A mae'n mynd i fod yn bnawn felly, dwi'n credu. Mae'r cychwyn yn fywiog yma yn y Met. Gwaith da gan Vincent Ad Evans.
ymweliad prin gan y tîm cartre a hanner Caernarfon o'r cae. Price sy'n derbyn. Nôl at ei gapten McCarthy, Lewis. Lewis eto, mae hwnna'n ber heriol. Tu ôl i Owen. Digon bodlon, Malcolm? Fysa. Dyn yma, digon bodlon efo'r start. Just yn siŵr beth fydd o'n meddwl ydy cael y pêl allan i Bradley yn ochr ac i Lloyd ochr arall, oherwydd mae yna ddigon o le i lawr yr esgyll. So ddim cwestiwn am hynny. Ond i fyny rwan, barn mi dyn, Mets Caerdydd, just yn eistedd yn ôl, just yn hapus i neud hynny. Ond tybad ydy yna'n digwydd oherwydd be oeddwn ni sôn am cyn y gêm. Maen nhw newid gollio 8 gol i ddim. Mae gen nhw record mor wael yn erbyn Caernarfon. Bron mae Mets yn dod i fewn i hon yn chwarae fel y tîm oddi cartra, dynion sol y bêl, gwneud siŵr bod hi'n siarp nhw'n dda, anodd i torri lawr, ond dwi'n meddwl bod hynny'n chwarae i dwylo Caernarfon. A hefyd, ella, bod nhw'n meddwl, wel, da ni'n y chweched cabarod. Mae'n werth cofio, mae'r trydydd safle yn bosibiliad i Met. A dyna'n sicr medden nhw oedd ar ei meddyliau nhw, a sydd ar ei meddyliau nhw dod fewn i'r gêm yma. Mae'r trydydd safle na mynd i Ewrop, lot o weithiau dydy yn uwch Cymru. A mae Ryan Jenkins wedi gwneud mor dda yma dydy, ond oedd o'n ddiddorol siarad efo fo, mae'n dal yn llawn, ysbri llawn a wyddfyd pryr ar weitha yr hediad siomedig sydd wedi bod, ac efo 2 gêm i fynd, meddwl bod ni'n saff yn y chwech ucha, mae hynny'n dipyn o gamp a mae o. Gosset a Mark Williams, just y bel mynd i fyny a Sam Jones yn rhaid. Ni weld fflachau gan Sam Jones blwyddyn dwytha ar ddechrau tymor do. Faint o goliau a sut goliau mae o medru sgorio. Unwaith mae'n cael cyffyrddiad Mark Williams neu Gosset yn ei ddwyni. Unwaith eto. Lloyd, Thomas ar rediad da. O na te Bradley! A mae'n rhydd, mae rhaid i fynd mewn i gefn yr hwyd a mai. A mae Davies di'r hoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ac mae'r ymwelwyr yn cael y fantes gynnar, mae chwarae cynnar nhw wedi heiddi a mae'r wen yn deud y cyfan. Allan nhw'n dymuno am ddechrau gwell. Dyma pa mae Darren yn ôl, de. Edrych a chwaraewr taled, galluog, llawn dawn, llawn sgiliau, wedyn just codi ben pa mor rhedag efo'r bel, mae hynna'n gyfrinach yn ei hun, anodd wneud, cofia. Darren nid o edrych mor hawdd. Bas pwysa cywir, Sean cymryd ar y cyffredau cynta, dim gadael y gol i setio hyn, mwyn i'r arbediad. Ac Adam yn neud be mae'n arfer neud. Adam Davies yn neud be mae'n arfer neud fel blaenwr, just yn bwydo ar y bitsia bach ma. Diolch yn fawr. Golwr, Owain, golwr. Ie, mae'n siocar i'r golgeidwad yn sicr, ond ti'n sôn am Darren Thomas yma na, be mae'n gynnig i'r tîm. Pa mor haws oedd wedi gallu syrffio i'r ddear ar ôl tackle gan McCarthy yma, ennill y gig rhydd na. Dal i ben i fyny, dal i fynd, bwydo'r bas tuag at Bradley, a maen nhw'n heiddi hwnna. Gret gweld. Sorry, Nick, just yn sydyn, ti'n deud am Darren Thomas, 1 gol mae wedi sgorio tymor yma. Ond pan mae'n mynd yn hyn, mae o'n deud na fi, mae'n 37 oed, mae o'n creu cyfleon, neud rhywbeth ddigwydd fel yna. Davies eto. Fyny hi chwilio am Vincent. Y peniad gan Cartwright. A mae hwn yn gychwyn anodd yn dydi i Met. Oedd y ffaith seicolegol yn ei herbyn nhw ar ddechrau'r gêm yma. Ac oedd ymateb rheolwr Caernarfon Richard Davies. Oedd o'n ysu i'r bêl na fynd mewn i'w hwyd, a dyma mae'n ei olygu. Ac Caernarfon yn y 5ed safle. A Met yn sydyn yn y chweched. Maen nhw yn mynd i fod yn y chwech. Lewis yn ei hennill i.
Williams yn ildio'r gic. McCarthy. Nôl at Lang, roedd Lang yn siomedig fyna, efo'i gyfraniad am y gol na. A mae angen pennau profiadol y Met setlo. Elliot Evans. McCarthy yn chwilio am Cabongo. Dyma'r gore gan y Met hyd yn hyn. Cyfnod bach o fefiant, da gan Evans. Bêl nôl eto Cabongo. Cabongo cael ei gael lawr na'r ferchog gan Williams fanne. Gwaith da gan dda, mae Bradley nôl yn cynorthwyo, mae Davies fyny o'i flaen o. Ond oedd na fflach fanna, fflach o be. Da ni'n gwybod mae Met yn gallu neud, mae gynnwch chwaraewyr talentio. Owain, mae pawb yn sôn, mae'n hawdd sôn am y record warthus mae sy'n ganddo yn ebyn Caernarfon. Ydy hynny mewn gwirionedd y chwarae ar feddwl chwaraewyr? Yndi, bendant. Dim ond sawl gwaith. Maen nhw'n deitha chdi, na, dim ond effeithio ni. Mae o'n rhywbeth sy'n cefn dy feddwl ti. A bob tro ti'n chwarae, ti ddim yn ennill, mae record na'n cynyddu a ti'n meddwl, dim beth, ddim yn ddigwydd i ni. Felly, heb os, mi fydda yn effeithio ar Met, yn enwedig rwan yn mynd ar ei hôl i. Craven mewn at Vincent. Williams efo fa eto, mae Williams yn gwarchod o'r amddiffynwyr yna mor dda. Williams fyny at Davies. Thomas chwilio am Bradley. Lewis yno. Lewis chwilio am Elliot Evans. Peniad bach da gan Cartwright ac ata bach gen ifanc mae Morgan Owen sy'n chwarae gêm gyntaf dros Caernarfon. Nôl at y pwynt na, Owen. Wrth gwrs, dydy carfan yma ddim yn newid chwaith nac di'n aml, felly yr un chwaraewyr sy'n y hefyd, ynddo? Ie, yr un chwaraewyr sy'n gorfod delio fo'r un cwestiwn, bob tro maen nhw'n chwarae'n erbyn yr un gwrthynebwyr yng Caernarfon. Felly yn sicr mae'n effeithio arnyn nhw. Wan, mae gen nhw amser yn y gêm yma i wneud yn iawn am hynna. Dwi jyst yn teimlo ar hyn o bryd. Da ni'n gweld dau dîm, un sy'n sicr o'i lle yn y chwech ucha, a'r llall angen ennill mwyn sicrhau. A mae Caernarfon ar hyn o bryd jyst yn chwarae fo'r edge ychwanegol nhw. Ie, unwaith ti'n dod allan i'r cae ac yn meddyliol yn gyffyrddus, mae'n lle peryg i fod. Ti'n fawr dy ben os ti'n meddwl bod di ond ar un y chwech ucha. Mae Caernarfon cymryd mantais o hynny ar y munud. Owen. Gosedd gan Dani Goset. Ond mae yna chwaraewyr yn hîm Caernarfon sy'n dair eisiau ennill hon. Hynny, mae record nhw wedi bod yn dda. Maen nhw yn dîm nes y tymor diwetha oedd yn sicrhau lle yn y chwech ucha. Ac i fod yn deg ar rheolwr Richard Davies, ond na ambell un oedd falle ddim yn disgwyl y bydden nhw'n ei gwneud i. Maen nhw wedi gwneud llawer gwell na'r hanner cyntaf nag oedd nifer wedi ddarogan. Owen. Sodi yn nôl at McCarthy. Lewis. Gwell unwaith eto. Oedd y dacl yn un gadarn wedyn yn doedd gan John. Be allan at Lloyd. Lloyd y ceisio curo Lewis. Lewis yn defnyddio'i brofiad. Sodi. Ar gyfnodau, da chi'n teimlo, a gallai hon ddatblygu'n gêm dda. Evans, mae hwnna'n bas ardderchog gan Evans mewn i'r cwrt. Jones, Sam Jones oedd o. Bêl nôl mewn hwnna'n bas sal ac yn syth lawr corn gwddw. Lewis Webb. Ia, Caernarfon cael chwaraewi tôl i'r bêl yn sydyn yma na. Oedd am eiliad bach, doedd. Mae Griff John wedi cael ei ddal allan efo'r bêl na gan Elliot Evans. Sam Jones methu cael y cyffyrddiau cyntaf na'n iawn. Chwarter awr wedi chwarae ar un gol wedi 9 munud yn gwahanu ar ddau dîm.
A cefnogwyr Caernarfon yn gwawdio lan ar ôl i gamgymeriad ar gyfer y gol na. Mae yna gerdyn coch di bod ym Phen-y-bont. Ac i bwy i Neil Gibson, rheolwr ceic honna. Oedd yn cael digon ohonyn nhw fel chwaraewr. A mae'n amlwg am barhau ar traddodiad. Ond ia, mi oedd na drafod ar ôl i geic honna golli o 4 i 0 yn erbyn y seintiau. Pawb yn sôn, dyna'r ddau geffil blaen, dyna'r ddau dîm sy'n gosod y safon. Ond mae yna safon a safon yn does yn yr uwch gyngrair. A mae'r tymor yma unwaith eto Malcolm yn dangos mae'n safon seintiau geiau ymhell ar y blaen. Ydy, 15 pwynt. Maen nhw'n ei ddau pob arall, maen nhw'n llawn amser, dyna di gyfrinach. Sodi yn chwilio am Price. Price mewn, gwaith da gan Price, mae'n gwybod lle i redeg. Evans! Ddyle fod i gyd yn well ac am ddyfod ac chi'n disgwyl gwell. Wel, prif sgoriwr tymor yma, unwaith eto, a gymaint o brofiad a gymaint o allu ganddo fo. Dwi'n licio chwaraewr, mae ganddo fo bob dim ar y lefel hyn. Ond pan mae o'n gadael i hwnna ddod ar draws i gorff, dydy o'n digon positif. Di'r agwedd am gynno fo, ia, dwi'n mynd i sgorio yma, dwi'n mynd i dymhen drosti, a os dwi'n mynd i basio i fewn, fel nath o tu fewn i'r droed, mae eisiau mynd am y gorneli a cael ei ben drosti. Wel, bethodd Elliot Evans. Gigor Smotyn yn rownd gynderfynol. Cwpan Nathaniel MG. Y gêm gollodd y Met yn erbyn tîm Daniel Higen Abertawe. Ac oedd y Met i disgwyl cael i'r rownd derfynol. Oedd hwnna'n ergyd i'r clwb. Mae'n siom iddo fo. A nhw heb ildio gol drwy'r holl gystadleuaeth. A maen nhw allan. A maen nhw wedi teimlo. Mae hwnna'n dal i frifo. Ac y tîm Abertawe fydd yn herio'r seintiau yn y rownd derfynol. Owen at Williams, Twt, Williams at Gosset, chwarae slick, cyflym, Davies, Lloyd yn cynnig i hun yn alawio fanna, nagod, mae y dyfarnwr, a mae McCarthy wedi cael ei chlirio. Ond y dacl hwyr arno fo fanna, mae honna wedi cael mynd. Owen eto. Pêl dda. Ac yn rhannol oherwydd hediad Davies wedi mynd rhy gynnar. Oedd y syniad yma. Gret o Pêl, ond just adnaf yn ei tydi hawdd i Emlyn Lewis just i sefyll i fyny. Mae Emlyn just oedd yn dweud, ti'n ta'n plygar am fi. So mae wedi mynd a plygu fo arno fo efo'i gefn. Ond wedyn mae o just i sefyll i fyny. Nawr te, gol Clayton Green i Pontypridd. Fydd honna'n ergyd i fai Colwyn. Oedd sôn gydol yr wythnos am y cyfle mae gael Crifwynt, wrth gwrs mae o'n gyfle. Ond Pontypridd yn mynd ar y blaen. Ac heb reolwr, ond mae yna sob yna rhywun yn y gêm sy a'i lygad ar y swydd, Malcolm? Sa ryw sibrydiad? Na, dwi'n mynd am. Owain Tiddy Jones yn efo fi, felly diolch yna. Achos yr enw sy'n cael ei godi, wrth gwrs, ond i cael ei godi efo swydd yn y dre newydd. Mae enw Hugh Griffith, ond mae ar gael, a mae yna ddau dîm yn chwilio am reolwr. A falle bod o ddim diddordeb o gwbl, ond mi fydd na siarad, mi fydd na drafod, a da ni, Malcolm, yn hollol hapus cynyddu y drafodaeth hwnna. Owen, gwaith da gan Owen, o'n i'n nôl at hynny'n y man. Achos mae yna un Allen yn y gêm bai Colwyn, nid Malcolm, di hwnnw, na'n deud i byd arall. A mae Hugh Griffith yn gêm y dre newydd, felly falle bod y Sifrydion yn ddi-sail, falle bod nhw ddim. A mae bus Malcolm dros i'w efusau fo. A mae hynny'n beth braf. Dwi'n rhaid i gweld Malcs yn eistedd lan. Dach chi eisiau fi ddynllach chi, Dach chi eisiau fi ddynllach chi go iawn. Mae'n am reswm. Price a Thomas. A fi yn achub cam. Achub cam, Malcolm. A mae ffyrlondeb teuluol yn beth pwysig. Dwi'n mynd i wasgu'n galetach.
Ond un beth mae eisiau cynnig o'i wirfodd i dderbynio ni ddiolchgar. Williams. Davies. Cartwright at John. A da ni yn agosau at hanner ffordd i mewn i'r hanner cyntaf. Dim ond yr un gol gan yr ymwelwyr i ddangos am i goruchafiaeth, dim ymhell am hynny. Ia, Met sy'n wedi cynnig llawer yn ymwysodol i fyny rwan addo. Mae angen cael y peli ma allan at Elliot Evans fwy, dwi'n meddwl, oherwydd mae o'n un sy'n medru agor drysan efo'r bas bach o lan. Davies yn chwilio am Thomas. Ac Cabongo nôl at ei golwr. Gwaith da ganddo fo. Dixon Cabongo. Ond di colli 3 munud o'r tymor. Holl bresennol yn hyn Met. Ia, safle oedd y 3 profiadol yn ganol caeg yn Caernarfon sydd yn ddiddorol i fi ar hyn o bryd. Gen ti Mark Williams, Danny Gossett a Darren Thomas. Fel arfer ti'n ffeindio partneriaeth un, a mae yna 2 yn ista, neu mae yna 1 yn ista, a mae yna 2 jyst tu ôl i'r ymosodwyr. Lle mae Caernarfon greu chydig bach o'r 2, a Danny Gossett sy'n yng nghanol hynna. Weithiau mae'n ista wrth efo Mark Williams, a weithiau fo sy'n cael yr rhyddid i gamu fyny. Ond sbia, mae'n gallu gwneud y 2 rôl, a dyna'r pwysigrwydd, mae o'n mor ffit. A dyna ni, Price, a wedyn Evans yn curo Williams, pwy oedd yno i warchod yno'n syth o Gossett. Felly fydd Gossett yn sylweddoli pryd mae angen ista a bod wrth ochr Mark Williams. Ond, a da ni'n gweld rwan, mae o bron ochr yn ochr efo Darren Thomas. Felly fo sydd efo rôl rydd na, ddim i ymuno fo'r ymosod, ond rôl rydd yn ganol cae, i sylwi be sydd angen i sortio. Ac yn aml iawn fod i'r dyn i sortio. Hanner ffordd, dŵr hanner cyntaf. Gôl, 12fed gôl y tymor hwn gan Adam Davies. A fo, di'r targed eto. Efo fo, mae Cadwaladr. Lang. Evans. Asgur Pêl-droed tu allan iddo fo ma Sodi. Neb yna nag o beniad bach gan Thomas. Troed uchel gan Lloyd, dyfarnwr yn gadael i hynny fynd. A mae Thomas yn taro pêl dda i lwybr hediad Bradley. Ac efo Bradley mae Craven. A mae Craven yn gwneud gwaith da. Mae di ddilyn o, mae di gyrra fo. Ond mae di colli'r meddiant wedi i Thomas. Be oedd yn honna, Malcolm Allen? Wel, mae Bradley just cymryd i ddyn ar fel oedd Darren Thomas wedi ni'n gwad iddo fo wneud efo'r bas da allan. Oedd o'n gwynebu ddyn, ond wedyn nath nhw doblo i fyny arno fo, felly gollodd o bêl yn fan hyn, felly oedd o drosedd yn fanna, gath o baciad bach, Darren yn hedag ar y bêl, nath o rhagweld beth yn digwydd, ond oedd i drosedd. Wel, o'n i'n sôn am gemau cwpan, sbiwch ar hon, ar S4C. Wrth gwrs ysniad, mae bêl mewn i'r cwrdd Cosby, ac mae golwr Caernarfon i ddod allan yn ddewr iawn. Mae wedi codi, mae o'n mynd i fod yn iawn. Ac y gair bach yn Rhys Sam Jones, dim mwy na hynny. Wel, na ni weld yma'n hyn. O web yn dda, mae'n ddewr. O nat. Mae'r ymosodwr gorfod mynd amdani hefyd. Mae'r bel yn bownsio. Weld yma'n hyn. Sam Jones yn mynd yn llithro mewn. Mae'n bod tro yn mynd i landio fel tacl i fewn i'r golwg. Ond i gadarnhau, sbiwch ar hyn, Bournemouth yn ebyn Abertawe, cwpan Ebei Lloegr, wythnos i nos Iau yn fyw ar S4C, yn rhaglen i cychwyn am 20 munud wedi 7. Mae'n daith bell, ond ddim cweit mor bell i Abertawe. A fydd honna'n gêm y bydd mawr edrych ymlaen tuag ati hi. Bongo. Twice at Lewis. Ond mae'r tîm Cardiff wedi cael trafferth mawr creu lle. Ond bas fach glyfer gan Vincent. Evans. Vincent i dal i fynd. Bach yn fyr, ond mae'n dod at Price. Price meddwl am ergydio hi. Mae hwnna'n taro'r dyfarnwr.
A mae'r dyfarnwr yn gweld y bêl yn mynd o blaid gosed, felly chwarae ymlaen. Fyniad Lloyd, hyfryd gan Lloyd, bagliad gan Price. Ie, traed cyflym gan Lloyd. Mae hwn ar ei gêm heddiw, chwarae teg iddo fo. O'n i'n teimlo'r gêm dwytha, neu'r gêm oedden ni yno fo, ti'n gweld wan, jyst yr sodled fach hyfryd, cic fach ar cefn i goes o. Pan oedden ni yn gêm, diwrnod o'r flwyddyn dwytha, bai Colwyn Caernarfon, o'ch ti'n teimlo'r amddiffynwyr na'r joban dda. Y chwaraewyr lle, cadw bob dim, rhoi llwyfan i'r tîm, ymosodwyr dim ar ei gêm. Mae hon yn wahanol heddiw, ti'n teimlo bod yr ymosodwyr. Davies yn dal i bel i fyny, Lloyd yn fywiog dros ben. Ie. A llinell ymosodol sy'n bellach ddim yn cynnwys Zach Clark ar ôl iddo fo gael ei alw nôl gan glwb Caer yn gwbl annisgwyl o Richard Davies. Rheolwr Caernarfon wedi cael sioc, oedd o'n cyfadde hynny. Bobongo. Lloyd eto i brofi'n pwynt ni. A mae'n mynd lawr gan Sodi, a mae'r dyfarnwr yn cymryd i amser ac yn y diwedd yn rhoi y gic yn erbyn Sodi am yn y gyfle fan hyn, a mae Lloyd o'n chwarae ail dîm yr Exam tyma diwetha yn fywiog iawn iawn. Ie, da ni'n gwybod mae'r sgiliau ganddo fo. Efallai, da ni'n mynd cael o'r end product ar ôl y gwaith da, ond os dwi'n ennill troseddi fel un i'w dîm, mae hynna'n neud Caernarfon hapus. Siawn sydd nhw'n dal i'r bel na fewn i'r gwrs cosbi rwan. Thomas. John i fyny. Mooney i fyny. Vincent oedd yn ôl yn cynorthwy o'i amddiffyn efo'r peniad allan. Bradley, mae o wedi cholli hi. Pwy sy'n tacluso? Neu pwy oedd yna o'r goset? I wneud yn siŵr bod yna ddim lle. Cyfle Cadwaladr i tharo i fyny. Sbiwch lle mae Lewis di mynd. Mae di bresynol mewn ddigon i ennill tafliad. Ac oedd Emlyn Lewis ddim yn anhebyg i Emyr Lewis. Da chi'n clywed am y llwybr tarw. Wel, oedd yr hediad yna ar naid yn personoli hynny. Mae'r bêl gan Lang. Ac Lewis yn ôl ar dir fwy cyfarwydd yn yr amddiffyn. McCarthy, y capten, ac osau at yr hanner awr. Ac ar hyn o bryd mae Caernarfon yn gwneud be mae Caernarfon angen i wneud. McCarthy, Evans, Price. Price eto. Hon am bêl ardderchog. William Craven. Bradley. Mae Bradley gweithio mor galed. O'n i'n sôn am ei waith ymosodol o, ond mae bygythiad yn dal yna. Jones ar draws, llinell y gol bron iawn. Ddyle rhywun di fod yna. Dwi'n clywed chi'n ddeud o'n barod mewn cyfalen. Wel, ti disgwyl rhywun fod yna, dod. Oedd hi'n gret o'r ediad, a mae'r bel yn un campus. Os yna neb wedi dod yn ei bel yn ôl i, sam neb wedi dangos fatha ongl lle mae wedi dal i tir wrth ochr y cwrt Cosby, felly fydd yn just mynd am pwer draws y cwrt chwech, a pawb yn sefyll yn stond, diolch i Caernarfon. Sa fo, wedi gallu gwneud mwy na lla. So wedi medru adio cwyno. A bod neb ar ei ddiwaddi. Ie, sa fo wedi bod yn y canol falle sa'n stori wahanol. Fo sy'n edrych de, fo sy'n edrych fel le nhw sy'n trion neu gwahaniaeth neu neud rhywbeth digwydd. Ie, a da chi'n synhwyro yn dydach, mae chwaraewyr met yn gwybod tuag at y fo mae eisiau anelu pethau fo honna'n drosedd. Ie, mae'r Jones yn protestio ac yn dweud faint mwy sydd rhaid fi gymryd, a mae goset, mae'n brathu. Mae'n cael get away fo'n gyfaint o weithiau. Ond dwi'n meddwl mae'n ffrid mawr efo bob un dyfarnwr sy'n yn y gyngrair. Mae'n nabod nhw fe enw cyntaf yn dweud, ei, chi'n cael gêm na fan hyn. Mae bod tro'n dweud ar dyfarnwr. Elliot Evans yn paratoi i gymryd y gic. Hwna'n sal gyda fo. Oedd hi'n sal. Ac ar dystiolaeth beth i ni weld, mae angen i'r met fanteisio ar gyfleon felly. Chwarter awr
o'r hanner cyntaf yn weddill. A mae'r gol na gan Adam Davies yn ymangos yn bell yn ôl rwan. Yn y gyffyriadau da gan Davies yma. Mae'n flaenwr mawr, heglog, ond mae dda'r ddeiar yn dydi, Malcolm? Mae yn, ond dylfa dal i dir. Paid a dod i fewn i nôl y bel. Just dal dy dir a dal yr amddiffynwr yn ôl. Wel, da ni'n gwybod beth mae rhaid i Hwlffordd wneud. Mae rhaid i Hwlffordd ennill. A hyn o bryd, da ni wedi clywed bod yna gol. Mae Evans yn y cyfamser. Unwaith eto camgymeriad gyda fo. Nag i fod yn deg, Price yn trio cadw'r pwysau, ond Caernarfon yn ei chlirio. Mae Caffi efo Davies. Y bongo. Davies oedd i mewn. Owen yn ei cholli. Price eto. Mae'n chwaraewr mor bwysig yn ydi i'r met. A ma' na gol di bod. A sbiwch Hwlffordd lawr o'r asgell chwith sy'n ymosod. Hwlffordd sy'n mynd amdani. Mae'r golwr di gollwng ni. A Martel Taylor Crossdale sydd wedi sgorio. A dyna sibrydiad sy'n siŵr o gyrraedd. Mae'r bêl yn y cyfamser gan Sofdi. Lewis. Wel te, be mae hynny'n neud i'r tabl? Hwlffordd yn seithfed. Caernarfon angen i trithwynt dynas gynnu nhw ar hyn o bryd y bil gan Vincent. A mae rhyw gol felly yn ychwanegu at y space. Vincent! Mae'n fagliad fan ydi hwnna'n gico'r smoti'n fe. Drychodd y dyfarnwr yn ofalus iawn i awfe blygodd o'i ben i syllu. Oedd y trio edrych trwy coesa pobl. Oedd i olwg o ar y digwyddiad ddim yn un clir. Oedd o edrych ar ni wedyn a wedyn. Dwi'n siŵr oedd y chwipan yn i'w geg o. Mas yma'n licio'r olwg yma eto yn bydde. Na, doedd i ddim, na gwaith. Na. Deifio ongl gwych ganddo ni wylio eto. Efo Soldi yn just disgyn drost i draed ei hun. Chwilio amdani. Wel, dychmygwch, gol i Hwlffordd. Wedyn petai wedi cael gol. Dyna pa mor agos ydi, dyna be mae un gol yn gallu neud. Wel ia, da ni'n gwybod, os ni'n gyfartal fan hyn, mae Hwlffordd gorfod curo o 2 gol. Felly, mi wneith o hwb anferthol os bysa met yn Sgorio neu ti'n gyfartal i Hwlffordd hefyd. Byddan nhw'n clistiau i gyd lawr fanna hefyd. Sbiwch arnyn nhw. Pawb eisiau gweld be ydy'r sgor. Mae hyn yn ddifyr. Dyma ydych chi'n cael ar ddiwedd tymor fel arfer. Wrth gwrs, diwedd hanner tymor sgynnu i fan hyn, oen? Ie, ond dwi'n meddwl, o ran y chwaraewyr, dyn nhw ddim angen gwybod rwan. Felly, Rhys Davies, mae'n cael gair efo nhw. Dyn nhw'n angen gwybod. John deud? Swn i'n feddwl, mor gynnar â hyn, oherwydd o ran y chwaraewyr, maen nhw wedi chwarae dda. Met wedi cael rhyw 5 munud 10 eitha da. Da ni'n gweld y fans ma'n checio. Bydden nhw yn ffeindio allan y sgôr. Ond dwi'n meddwl, pan ti'n chwaraewr i Caernarfon, ti'n hapus efo sut mae'r 34 munud cyntaf di mynd, ti'n mond eisiau parhau efo'r momentum yna. Os maen nhw wedyn yn ffeindio allan, reit, mae Hwlffordd ar y blaen, ydy o'n newid o ran y meddylfryd, a ti wedyn yn eistedd nôl, Gen Berig. Ti'n gwybod be, da ni'n gwir, de? Sa'n anodd iawn iddyn nhw beidio clywed y cefnogwyr yn gweiddi rhywbeth arnyn nhw pan nad yn dosod, a Richard Davies fyna, Rich. Wel, nid unig da ni'n cael clywed beth yw'r sgôr, diolch i'r cefnogwyr, a da ni'n gallu deitha chi, ond ar Sgorio, da chi'n cael gweld y gol hefyd. Ac mae Hwlffordd, i fod yn deg, di sgorio yn erbyn tîm sy'n ar regod amddiffynol gampus. A bel gan Jones eto. Mae glosedd ydi, nadi, mae Jones ar ei liniau bron yn gweddio am benderfyniad cywir. Yn y cyfamser mae bel yn cael ei thara fyny'r cae, tuag at Lloyd sydd wedi newid asgell. A mae Lloyd, ydi am fynd i hun. Lloyd yn mynd i hun. I bwy mae'n mynd i ddisgyn? Mae Lewis yno'n hamddenol fel tas efo'r barc. Ac yn eich chyrraedd, dim ond at Bradley. Bradley, mae o yn chwilio am y cyfle i argydio. Pwy sy'n ei gyrra fo yn amserol di Lewis. Evans. Ac allan o hi eto at Evans.
Mae Mark Williams dal oddi ar y cae ar hyn o bryd. A nes i weld Elliot Evans yn cymryd mantais o'r bwlch oedd o'n i adael. Mae o'n dechrau crwydro o'r chwith fewn i'r cae mewn safle. Os di Mark Williams neu gosit dim yna, a di Williams yn ar y cae ar hyn o bryd, Elliot Evans ydy'r dyn i fanteisio. A mae o'n dal i gael driniaeth i'r drwy na sy'n gweidi Mark Williams. Dyna pam gawson ni y toriad, mae yna 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Dwi jyst yn sbio ar Elliot Evans o, mae dal, dyma fo. Yep. Mae mor glyfar, mae'n sylwi lle mae'r bwlch. Sodi. Mewn dy gad y smotyn, och. Neilllir yn y diwedd. Evans eto. A sawl gwaith, dan ni'n eich pwynt chi oed. Sawl gwaith neu di enwi Elliot Evans ers i Mark Williams adael y cae yma. Oedd o'n dechrau ffeindio'r bylcha efo Mark Williams ar y cae hefyd. A weithiau, dwi wedi sôn yn barod am y safleoedd mae Gossett a Williams yn gymryd. Weithiau, os ti'n sylwi bod Elliot Evans yn dechrau cael dylanwad ar y gêm, wyt ti'n cael rhyw 5 munud 10 lle mae Gossett yn eistedd wrth ochr Mark Williams. A da ni'n gweld, mae o mewn safle mwy amddiffynol rwan Danny Gossett i sortio'r broblem yna, dwi'n meddwl. Wel, da ni'n gwybod beth byddai'n neud heno, byddai'n newid i lun profil ar X, ar llydar, medrychiad. Sut ydych chi'n gallu chwarae Pêl-droed? Ond mae o'n gallu fel na. Yna fagliad fan'na, oes? Na, dwi'n mynd i. Mae'r dyfarddwr yn gadael gymaint fynd. Ond mae Lloyd yn mynd lawr chydig bach yn hawdd. Mae di ennill cwpl o Caerdydd. Chydig bach o contact oes, ond dim digon. Felly eich bod y dyfarnwr yn dechrau sylweddol. Ia, union fel at Sam Jones ochr arall. Mae Jones yn canfod Vincent. Jones sy efo fo. Mark Williams yn ôl. Yn draffu'r ffysodle. Llwyn yn gweidi neu beidio. Cobongo. Price. Tu allan iddo fo, Masodi. Nawr Masodi mynd ar Price ni anwybyddio. Elliot Evans. Sa gol i'r Mets yn geid pethau'n ddiddorol iawn. Mae'r momentum i weld ganddyn nhw y tro cyntaf yn y gêm. Honna tu hwnt i Vincent. Vincent i trian gael etech am hwnna. Nathon ni weld o cyn y gêm. Nathon ni weld faint o fawr o gawr oedd o. Iawn? Faint o beniad mae wedi ennill yn yr awyr i fyny rwan. Faint o wedi mynd i penio'r bel i fyny rwan. Dwi'n dweud, y gwasanaeth ddim wedi bod yn gret iddo i fyny gan chwaraewyr canol cae Mets Caerdydd. Ond ti yn disgwyl bod cael rhyw fath o argraff ar y gêm fel blaenwr sy'n 6 troedfad 5 modfedd ella. Salach a OTJ. No way, boy. John Dalach na hwn, Davies yn y llinell flaen i Caernarfon. Mae'r ddau'n gewr i. Bosib ddim, a beth sy'n difyr, Emlyn Lewis fel arfer yn y canol am ddiffyn. Mae o'n dilyn Davies i bob man. Mae o'n ffansi y frwydr yn yr awyr. Ni angen ni'n ddau o dacos bach ti'n mynd i fewn neu wedi wedyn. Mewn gêm fel un, mae'n mynd i fod yn noson llawn cyffro'r eich dewr ochr dy set efo canlyniadau o bob yn arall. Da ni'n gwybod fyna. Gornel arall i droi. Evans eto. Yep, am 10 munud, chwarter awr, oedd hi'n edrych, mae ti'n mynd i fod yn hawdd i Caernarfon. Di'n cweit di para felly, Cadwaladr sy'n ar y hythyr. O bongo, da ni sôn mwy a mwy amdano fo, y tu allan iddo fo, Masodi. Nôl as Cobongo, McCarthy. Mae Brad Young di'r rhoi'r seintiau ar y blaen yn erbyn y dre newydd. Lle dim ond i ategu, mae Hugh Griffith yno yn gwylio, falle o ran diddordeb yn unig. Gêm gyntaf dre newydd ar ôl y madawiad i'r rheolwr nhw, Chris Hughes. Gwaith da gan Owen yn fan'na chwarae teg ar y droed blaen yn edrych i chwarae'r bas ymlaen. Mi o'n o drosedd enw, chydig bach o dynnu Chris ar yr ysgwydd. Oedd yn trio rhyddhau Davies, ond mae hwn wastad yn edrych o'i flaen yn lle chwarae'n ta. Yn ei gêm gyntaf, dros y cofis ers symud o Borthmadog. 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Sa gol arall i'r ymwelwyr yn gyda sgwrs hanner amser na gymaint haws. Cadwaladr, John. Ond os daw na gol i'r Met, dyna fydd prawf i'r nerfe. Ac oedd, fel o'n i'n sôn, oedd Richard Davies, rheolwr Caernarfon yn bodlon cyfafe. Oedd o yn dioddau o nerfe.
Davies. Owen unwaith eto oedd efo fo yn ei helpu o. Mae gol o sy'n dal i wahanu y ddau dîm. Oedd o'n effro pan nath y golwr gan gymeriad. Oedd o'n y gyntaf. Ar lefel yma, bendant, mae gyda ryw gredd bach naturiol i sgorio goliau. Ac un o'r goliau yna, ti'n disgwyl o wneud bethau yna. Yn yr amser cywir. Bradley sy'n paratoi gymryd y gig gornel am amser i Caernarfon gael ail gol. At y postyn gosa, ddim cweit digon arni hi, fydd Bradley'n siomedig efo honna. Goset am gadw'r pwysau ymlaen, ie, Bradley'n cydnabod. Fel y gic di bod yn well. Dim llawer o meddiant cyson gan un o'r ddau dîm yn yr 20 munud dwytha yma. Mets di gael gorau ni ar ôl yr 20 munud cyntaf na i Caernarfon. Bradley di cholli. Lewis di'r rhagweld beth yn mynd i wneud. Nawr te, Bale at Jones. Lewis. Thomas. Dim amheuaeth mae gwysau fel o'r chafiaeth yn y meddiant yn tanlinellu beth ni'n awgrymu a beth Malcolm yn awgrymu. Mae Met wedi tyfu mewn i'r gêm ar ôl y chwarter awr agoriadol na pan oedd i edrych yn ddrwg. Mae Bradley arbennig wedi mynd rhy bell. Angen cymorth nawr, angen pas. Mae Lloyd yna efo fo a rywsyd mae Bradley'n dal i gadw'r meddiant. Mae rhaid fe basio rhywbryd, mae'n geid nawr. Ti'n be, mae yna'n chwarae mor dda gan Bradley. Diolch di creu'n byd eto, ond waw, mae di jyst rhoi llwyfan i'r tîm. Pan mae gen ti chwaraewr sy'n gallu cario'r bel 40-50 car, a wedyn cadw meddiant, ti'n gwybod be, mae'n gallu gwneud gymaint o wahanol. Ie, cadw'r bel yn saff ydy o de. Just cadw'r bel. Gadael amser i'r tîm sy'n mynd i fyny'r cae, cael trefn yn ôl, cael bach o siap. Evans. Price. Lewis allan at Cadwaladr. McCarthy. Evans, chydig bach o le ganddo fo, mae'n gallu tanio fan hyn. Fewn at Vincent. Cadwaladr efo Vincent. Yno hefyd mae Owen, mae Vincent yn cadw'r meddiant. Sodi, sydd wedi chwarae'n dda. Dwi'n gweld dipyn o'r bel. Lewis. Cadwaladr. Hwna le eto. Das ola sy'n siomedig. Be a gwaith da gan Cadwaladr. Y fantes yn un heddiannol a ni'n yn agosáu at efeliadau ola, Malcolm? Yndi. Just, yr un o'r ddau dîm di creu llawer, cofia, yn y ddau gwrt Cosby. Ond yr 20 munud cyntaf na. Fe ddech chi prynu profiad bydden nhw, ond mae'n deud y gwir efo Mark Williams, Gosset a Darren Thomas. Mae'r triongl na, beth sy'n bod bwysig rhwng y tri ganol cae di'r pellter. Os ydyn nhw'n colli bel, maen nhw'n mynd i gwarchod i gilydd. Os ydyn nhw'n efo'r bel, maen nhw'n mynd i cynnig yn opsiwn i'r bel. Felly maen nhw wedi gweithio'n galad yn fanna. Fel arall. Sy'n llawer bod i ddim byd wedi digwydd efo. Yn ymwysodol o bendant. Ond Caernarfon hollol hapus ni. Un cyfle arall falle. Meddylia. Just meddylia. Os di Hwlffordd yn mynd 2 gol i fyny a nhw'n clywed ar y cae. Yep, munud yn unig sy'n tanlinellu fel mae'r gêm o leia di symud. Yr un toriad na oherwydd o anaf i Mark Williams. Price. Ond ie, wedi tanlinellu pwynt Malcolm. Mae Hwlffordd angen buddigoliaeth ydyn, ond buddigoliaeth o 2 gol os ti'n gyfartal fan hyn. Ond fe fydde gêm gyfartal fan hyn yn agor o drws o leia i Hwlffordd.
Cabongo. So un cyfle arall yn yr hanner cyntaf yma i medru rhywbeth. McCarthy. Gosset eto at Davies. Davies fyny at Lloyd. Lewis. A dyna dwi'n meddwl fydd digwyddiad ola hanner cyntaf lle ar hyn o bryd. Mae tîm Richard Davies wedi cyrraedd hanner ffod tua'r nod. Un gol. Y gol yn dod wedi 9 munud gan Adam Davies sy'n gwahanu'r ddau dîm. Gosset yn y creu fel yr oedd Bradley. Ar hyn o bryd mae popeth yn mynd o blaid yr ymwelwyr. Gawn ni drafod digwyddiad yr hanner cyntaf ar ôl yr egwyl. Met Caerdydd dim, Caernarfon 1, dewch nôl ato ni. Gemau ola rhan gyntaf tymor yn Uwchgyngor Cymru JD. Y gyngor yn rhannu'n ddwy ar ôl penwythnos yma. Pwy fydd yn yr hanner ucha? Wel, mae Caernarfon yno ar hyn o bryd. Eu tynged wedi dwylo ei hunain. Ennill y Met Caerdydd heno. Byddwn yn aros yno. A dyna'n union maen nhw'n neud. Y seithwyr slic sydd wedi taro yn o'r blaen. O gol i ddim. A mae hynny, fel mae'n sefyll,
yn ddigon ar hyn o bryd. Dyna'r sefyllfa. Caernarfon ar y blaen. O gol i ddim. Y Met Caerdydd. Mae yna 3 clwb yn y ras. Cyn heno, Caernarfon, Hwlffordd a Phen-y-bont. Ond, fel mae pethau'n sefyll, Caernarfon, nid yr unig yn hanner ucha. Maen nhw'n mynd i'ch gwen Met Caerdydd y 5 safle. Maen nhw wedi bod yn hanner ucha drwy gydol y tymor fwy na lai. A nhw'n benderfynol o ddychwelyd na ar ôl disgyn allan. Felly dyma leini. Owen Tyler-Jones sy'n cadw cwmni i fi. Beth am yr hanner cyntaf na? Maen nhw angen ennill. Maen nhw yn ennill. Dechrau'n dda hefyd. Beth am hynny? Dechrau'r y droed flaen, o'ch chi'n gallu gweld bod nhw'n siarp yn barod amdani. Oedden ni sôn cyn y gêm am y record yn erbyn Met, record mor dda, ac o'ch chi'n meddwl gêm yma mond yn mynd un ffordd. Wedyn, ella, dim eista nôl yn ormodol, ond Met yn cael chydig bach fwy o feddiant, ddim yn edrych yn rhy glinigol o flaen gol, ond mae chydig bach yn fwy teg fel ath yr hanner yn ei blaen, ond Caernarfon ar y blaen yn heiddi bod. O'n i siarad yn y cynogwyr Met, o'n i'n gweud, chi angen ymwysodwr. Ni byth di cael un, wedodd e, dyn nhw byth di cael y rhif 9 clinigol na. Na, hyd yn oed boes fatha Rosgrow sydd wedi bod yn llwyddiannus i'r tîm dros y blynyddoedd. Ella bod nhw wedi bod yn fwy ddibynnol ar chwaraewyr creadigol a pawb yn gallu chipio fewn efo dipyn o golian, lle bod yna un yn sgorio lot fawr ohonyn nhw. Pawb yn yr Arsenal, Chelsea, pawb yn yr un sefyllfa o ran. Ni dewch i ni weld y gol Caernarfon ddim yn cwyno, digon o sgorwyr gyda nhw ar hyn o bryd, a nhw'n brysur yn yr haf gyda ymwysodwyr. Mae rhaid ni ganmol Darren Thomas yn hyn. Darren Thomas oedd yr un. Ti'n gwybod, pan ti'n chwarae yn ebyn tîm a Met yn dechrau efo yr amddiffynwyr a ganol cae, yn ei safleoedd ddim yn symud. Felly, ti angen chwarae fath o Darren Thomas jyst i ddenu amddiffynwyr allan o'i safleoedd, bod yn bositif efo'i rediad, aros ar ei draed pam sef wedi gallu mynd lawr, a wedyn yn ddigon call, yn ddigon clyfar i weld Sean Bradley, yr ergyd yn un iawn, hitio'r targed, dyna di'r gyfrinach. Ti'n glywed drwy'r amser de, just hitio'r targed a ti byth yn gwybod. Mae hwnna'n arwain at gangymeriad mawr gan Lang yn y gol, a wedyn oedd hwn yn barod amdani, ar ei droed flaen fel y tîm i gyd yn gynnar yn y gêm, ac y gol heiddiannol gyntaf yna. Faint byddai Caernarfon yn rhoi am ryw beiriant amser, ryw 10 mlynedd arall yng nghoesau Darren Thomas. Ond ti'n gwybod be, yr oed ydi o rwan, mae dal yn chwarae fath oedd o 5 mlynedd yn ôl. Ti'n gwybod, pan mae ar ei ora, mae'n cario'r bel wrth ei draed. Fatha Peter Pan, dwi'n gwybod beth yw'r gyfrinach gen o fod, dwi'n jealous. Ni gyd yn. Felly mae yna glybu eraill dal ynddi, Phen-y-bont sy'n cwrdd â Caernarfon, a Hwlffordd erbyn Bala, felly mae nhw sy'n fwy o tybygol. Mae nhw wedi mynd ar y blaen hefyd sy'n neud un ddifur. Gan ni weld hon nawr. Neil Gibson, rheolwr Caernarfon, wedi cael ei ddanfon ochr y cae hefyd, ond Taylor Crossdale, mi fydd na beth os ac yna i gyd os na fydd Hwlffordd yn gwneud hynny, ond maen nhw'n gwneud beth sy'n angen am hynny. Yn union. Ti'n gwybod, fydd y 3 tîm, neu fydd 2 allan o 3 ar ôl heddiw yn meddwl yn ôl i bob gêm drwy'r tymor. Be os fysa ni wedi gwneud hyn? Ond heddiw, o llall Hwlffordd wneud ydi ennill i gêm nhw. A'r gêm anodd ar bapur oherwydd safleoedd cyngrair neu byn Caernarfon wrth gwrs. Hapus, fydden nhw'n hapus ar hyn o bryd, ond fe Caernarfon hapus a'ch fydd. Na, dim ymwneud am hynny, fel o'n i'n gweud Phen-y-bont hefyd yn cwrdd a Caernarfon. Mae'n ddrwg da fi yn honna, mae Neil Gibson wedi cael ei ddanfon ochr y cae. Dwi wedi drysu fy rheolwyr, dyna'r sefyllfa, dyma'r gemau. Dim llawer yn digwydd yn dyfyn nhw. Hyn o bryd. Mae rhywbeth am y fformat ma. Ni'n gwybod mae yna sôn am newid y fformat, 16 tîm yn credu bod lot o bobl yn croesawu mwy o dîmau, ond fel hyn mae ar hyn o bryd, lawr yn y gwylod fod yna goliau mawr, plant o bryd i Sgorio, Clayton Green di cael honna Aberystwyth ar y blaen yn y bari, John Owen, cewch i o fan y cymdeithasol Sgorio, mae'r goliau yno yn barod, tipyn o gol gan John Owen hefyd. A fel yna mae ar seintiau, ar ei rediad rhyfeddol nhw, maen nhw ar y blaen, ond dewch ni glywed mwy o gwmpas y cae fan hyn, draw ni y Sion a Dafydd. Diolch yn fawr, Dylan. Lewis Rees is keeping company. For me, Lewis, thoughts on that first half? Met have certainly grown into the game, haven't they? Yeah, I think we started really slowly. I think you could see that Caernarfon came here. Obviously, they've got a point to prove. They need to win today. I think we had a game plan coming into it. We didn't quite stick to it, and then got a goal behind, which is unfortunate. But I think since then, we've really grown into the game. We've kind of got a few passes together. Not really made enough chances, I don't think, but we've certainly improved, I think, yeah. You mentioned Caernarfon. They've got so much riding on this afternoon, but I've got a feeling Met are going to have something to say by the end of tonight, aren't they? Yeah, we knew that. Like, we've been training all week, knowing that they're going to come down there really wanting to get a result. They need a result. So they've got it in their own hands. So we knew it was going to be hard, but yeah, we're certainly not going to roll over and let them win, that's for sure.
in terms of Met in general this season, Lewis, top 6 is confirmed. How do you assess the first half of the season that you guys have had? Yeah, it was nice knowing that we go into this weekend, knowing we got top 6. That was good. We've struggled all season with injuries, suspensions, and we haven't had a fit team for the whole season. So to get top 6 is a real achievement, and we're proud of that. But now we've got to go into phase 2 and carry on that momentum. It's quite tight at the moment as well. Have there been whispers of European football at all, or is it far too soon for all of that? Well, everyone dreams, but I know it's cliche, but you take it game by game. You have to, because it is so tight. Like, one bad result and you're out of it, one good result you're back into it, and everyone's talking, oh, do you want to get Europe? Everyone wants to go to Europe. Everyone does. That's why you're in the league. But yeah, we'll take it game by game, and then hopefully coming into the season we'll get it. Lewis, really appreciate your time and best of luck in the second half of the season. Wel, amser am egwyl fach nawr, ond dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl i weld os all Caernarfon cadw ei lle yn y 6 uchaf. Welwn i chi mewn ychydig o funudau. Croeso nôl ato ni, noswaith dda i chi yn y brifddinas heno yn Bournemouth. Cyn bo hir. Ffansi treulio Santes Dwynwen gyda criw Sgorio a chwpan Lloegr. Rhamant y cwpan, mae'n ddwrnod romantus. Hefyd, hyfryd gweud bod
mwy o gemau cwpan Lloegr yn mynd i fod yn fyw ar S4C ac Abertawe yn herio tîm o uwch gyngrair yn Lloegr. Bydd Owain Tudur Jones gyda ni wrth gwrs yn y gem yna. Dych ma'n aton, Owain? Fydd hi'n her a hanner i Abertawe, ond ti'n gwybod, ti'n mynd i unrhyw dîm yn yr uwch gyngrair a Bournemouth wedi cael tymor da hyd yn hyn, chwarae teg iddyn nhw o dan reolwr newydd. A ambell i seren Cymru hefyd, os oedden nhw dal efo Bournemouth wrth gwrs i gadw golwg arnyn nhw, felly ie, dylai bod hwnna'n grachar. Sori, sut mae'n treulio Santos Dwynwen gyda fi na gyd o'n i'n ffoeni yma gêm. Na, ni'n edrych lan yn fawr at honna. A be ddaw fan hyn? Dyna'r cwestiwn. Caernarfon ar y blaen. Maen nhw angen ennill, maen nhw yn ennill. Dewch i ni weld beth fydd i tynged yn y 3 chwarter awr nesaf. Nôl â ni, at Malcolm Allen yn Nick Parry. Diolch Dylan. Ac 3 chwarter awr sydd gan hwn i ddioddau'r nerfau. Y mae o'n cyfaddau sydd wedi bod yn bitaid i mewn o ers wythnos. Ac yn dyheu am adfer yng Nghanarfon yr hyn oedd wedi dod yn draddodiad, sef gorffen yr hanner cyntaf yn y 6 uchaf. A mae yna fanteision gan gynnwys manteision deryddol. Mae yna dipyn mwy o gemau yn y de os da chi yn y 6 isa. Ond mae un gol Adam Davies yr rhif 9 wedi 9 munud ar hyn o bryd yn golygu bod y nod wedi gyflawni. Ond da ni wedi gweld ambell i awgrym yn ail hanner o hanner cyntaf na. Nad oes angen i lawer iawn newid i bethau newid yn arw iawn. 1 gol i'r Met yn gynnar. A falle 1 gol arall i Hwlffordd. A mi byddai'n hanner awr bach anghyfforddus iawn i bawb sy'n ymwneud efo Caernarfon. Honna fydd jelly legs go iawn, de. Ond, edrych, a di baglu dros y fflag. Ond y gwir amdani, mae rhaid i Met sgorio. O, i hynna'n digwydd, oes. Ond, gweld, tra mae'r gêm yn mynd ymlaen, a ti'n bod un ar ei hôl i, neu ti un ar y blaen, ddylwn sgidiau Caernarfon dwi'n siarad yna, wan. Ti'n gwybod, mae mor bwysig, mae safon canolbwyntio, a paid â neud camgymeriad, paid â colli dy ddyn. Mae'r rhai chdi gadw yna 100%, ond mae rhywbeth, Pêl-droed i roed mor hawdd â hynny. Mae rhywbeth mynd i ddigwydd, oes. Wel, da ni sôn bod rhaid i Met sgorio. Mae hynny rhywbeth nhw wedi methu gwneud yn ei 4 gêm diwetha. A fydd ddim bris ar Caernarfon bob cyfle maen nhw'n gael. Gol arall, dyna be maen nhw isio, gol arall, reit sydyn i setlo bob dim, da i. Ie, ond y dynnu ar gris, yn doedd ar gris Lewis fanna gan Vincent. Yn rhaid nhw wedi bod wrthi, do. Drwy pnawn i'n llawer yn ni. Lewis ni gadael i. Cadwaladr. Gosset. Cabongo. Alo, dyn nhw. Da ni gosset sydd yn alo. Edrych trio, ffitro na tho, mwyn y byd. Dyn yma. Mor gyson ti'n mwyn yma. Un ar 20 oed, ydio. Ia, gathen ni 2 o cas newydd, dwi'n siŵr, i ddod yma. Fel dwi'n da ni wedi mewn. Y bel oedd o, dwi'n meddwl i dar o'n de. Lle'r gwynt falle o'i frest. A dag yna, unwaith eto, dwi'n misio bod yn orfeiniadol, ond Adam Davies dal di tir. Mae'n dod i gŵr y bel gormod. Mae'n edrych pwysau yna fo, i fe gyffyrddiau cyntaf wedyn i neisio bod hi'n berffaith. Felly dal dy dir, gadael bel o di chdi, neisio bod yr amddiffynwr ddim yn dod o'n gwmpas, a ti'n dal y bel i fyny. Price. Craven. Moody. Bydd rhyw gychwyn bach diniwed i'r ail hanner fel hyn. Yn plesio'r dyn yma. Diolch eisiau drama, diolch eisiau cyffro, diolch eisiau cynnydd yn y tempo.
Mae eisiau'r byd stopio rwan. A fe ydi fod yn y gêm digon hir i'w bod. Dyna ddim yn mynd i ddigwydd. Mae Sam Snaith di sgorio ar goedlan y parc. Aberystwyth 1, y Bari 1 felly. John Owen di sgorio i Aberystwyth yn o'r heddwr cyntaf. John sydd fel arfer di bod yn gapten i Caernarfon yn absenoldeb Darren Thomas. Ond Thomas nôl i mewn efo Zach Clark di gadael yn annisgwyl wrthos yma, felly Thomas unwaith eto'n gapten. Ia, ti'n gwybod, am gemau mawr fel hyn, yna lwyfan does. Mae'n am llawer o benderfyniad i wneud gan Richard Davies sy'n dod â Darren sydd yn ôl. Yn sawl gwaith ei di enw i Gosset Owen yn casglu unrhyw bêl rydd yn ganol cae yna. Ie, ond dyna'r profiad ynddo. Gosset a Williams sôn amdanyn nhw'n aml. Ond da ni sôn amdanyn nhw'n aml oherwydd y gwaith da maen nhw'n wneud. A'r gwaith da, diolch wastad yn gorfod bod yn bas 50-60 lladd, just clyfar. Gwybod y safleoedd i fod yna fo, ti bron yn ysgubo ac yn ymwybodol o be mae'r gwrthwynebwyr yn mynd i wneud cyn maen nhw'n gwybod. Felly, ie, mae'r profiad yn y gem yma holl bwysig. Mae Aidan Lewis di sgorio i'r Bari. Gol arall i'r Bari, felly dechrau da i'r ail hanner iddyn nhw. Dechrau sal i Aberystwyth. Gyffyrddiad da yn toedd gan John fanna. Cobongo. Evans. Caffi y capten John mewn eto. Gwyd John hefyd mor ddibynnol, dydi. Ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael gen fo yn y safle neu nghanol yr amddiffyn yn y tri. Weithiau mae'n camu o flaen yr ymysodwr, weithiau mae'n sylweddoli pryd i sgipo. Just y profiad neu unwaith eto. A sôn am ddiffynwyr bydd chdi ddibynnu ar, ti'n gwybod, mae di gorfod torchi Lewis cael ei len tîm, mae di gadw fo. Mae'n rhywbeth mewn ag allan oedd o. A weithiau, pan ydych chi reolwr fel Richard Davies, yr ffydd na mae reid i chwaraewyr, mae nhw'n tyfu wedyn mewn hyder hefyd. A mae o di bod na Malcolm yn dyd. Drwy'r holl amser mae Greg John di bod na. Bradley. Nabod dy bobl cyn gwella'r chwaraewr. Ardderchog am Bradley. Ardderchog. Twt wedyn gan Thomas a Williams. Ac yn sydyn, mae'r bachgen ifanc Owen yn dod â hi. Ardderchog gan Owen. Thomas wedyn yn casglu. Ti'n siŵr beth ddigwyddodd y fanna? O'n i'n meddwl bod Darren Thomas di dwy'n y bêl a bod y bêl di taru'n erbyn Davies, ond amrediad gan hwn. Sôn amdano ar hanner cyntaf, just positif de. Dod i fewn i'r tîm a meddwl, ti'n gwybod be, dwi'n mynd i gymryd y cyfle yma, dwi ddim yn mynd i chwarae'n saff. Ia, Cyndalanwad. Gododd ei ben hefyd, oedd yn redeg o'r bêl yma na dod o'n Liam wedi newid cyfeiriad. Cyfle i Caernarfon gael yr ail gol ma, maen nhw'n dyheu amdani hi. Honna dros ben bawb, oedd ddim yn gic sal, fel rhywun, da chi'n teimlo bod wedi mynd am honna. Ond da ni gyd yn licio gweld rhyw dric na ddau. Ac pan ydych chi dan bwysau fel hyn. Ac yna fo, hyn yn ei locar does, da ni'n gwybod am Sean. Gret pan mae dy dîm di dan bwysau i, ti'n gynnwch chi, fel fi'n gael o bob tro, chwaraew saff. Mae'n cadw'r bêl na'n saff, dwi'n feddwl. Cuddia ti, cadw i, cryfar, a'r cryfdar gyda fo'n gorfforol. A mae o'n cael andros o dymor, yn dydi. Ac hynny, mae'r gwaith amddiffynol gyda fo, mae'n gweithio'n galed, yn ogystal fod yn llachar yn y blaen. Heb law gael ser yn y gêm ddytha na gyda fi yn y car park oedd yn sôn. Ond be na i ddeud ydi hyn, sa gyda fo end product i bob dim da ma'n neud, efo croesiadau, efo ergydion ar y gol, efo goliau. Ceg oedd hat-trick yn ebyn hein, Mets Caerdydd a dechrau tymor. Ond sa gyda Sean just mwy o'r end product yna, sa fo'n chwarae'r lefel yma. Mae gêm Cymru ec a Lloegr gyda llaw di cael ei chadarnhau yr wythnos yma. Honna i'w chwarae mis Mawrth ar barc Steben Heath.
yn Llanelli. A bydd honna ganddo ni ar Sgorio. Dwi'n deud o chydig bach am heiaeth yn y llais. Achos da ni'n gobeithio, ond diolch wedi cael ei gadarnhau. Ond, os da chi'n gallu cael Bournemouth Abertawe. A ti'n gweld sgwydda fi mynd fyny a lawr, Nick? Hynna'n golygu, dwi'n gwybod. A pan mae Owain Jones, mae pen Owain Jones yn mynd o'r dde i'r chwith, mae'n deud paid a deud. Felly rhwng dwi'n yn gwybod a paid a deud, da chi'n gwybod mae posibiliad ydi a dim mwy. Mae'n gic mewn i'r tîm cadw. Lewis yn mynd amdani! Ac llaw, Webb yn gwneud y gwaith rhag ofn bod angen yr abediad. Dwi'n meddwl oedd hi'n mynd i mewn, ond pethau dy gael poeti yma. Mae Memlin, mae'n neud mor dda, mae'n fyny'n gynnar, dyna di y gyfrinach. Fyny, a wedi mae'n cael defnyddio Adam Davies, wedi bod yna, fel amddiffyn o'r ti'n edrych ar Mooney, defnyddio fo fel ystofach a cael ei beniad i mewn. Sodi. Davies yn ôl yn cynnarfwyo. Nawr ti'n mynd gyfle wrth ymosod i hyn, Lloyd. Cyffariad bach gan gosod i Lwybr Thomas nôl at Lloyd. Chydig bach tu hwnt i Lloyd a mae Lewis yn dod nôl. A dyma'r dyn oedd y mhen arall y cae bron a Sgorio. Mae o mor weithgar. Mae mor ffit. Y Mongo. A da chi eisiau rhyw ddigwyddiad felly, rhyw ymdrech felly, rhyw arbediad felly i roi fflach yn y gêm. A ti'n edrych ar y bas. Oedd hi'n gorfod bod yn safonol gan Darren Thomas i reid Lloyd drwad oedd. A mae yna wan. Ti'n weld o'r lefel uchaf dwi'n dall. Ond mae gynno Darren y gallu i reid y pwysau perffaith ar o'r just y methu. Mae eisiau pwysau perffaith ar ambell i bas. McCarthy. Caernarfon, jyst angen gwylio chydig bach bod nhw'n mynd yn rhy ddefn, yn rhy gynnar yn y gêm. Mae'n hollol naturiol i wneud. Ti'n siarad gwarchod, beth sgen ti? Ni'n mynd hapus o'r sgor ar hyn o bryd, ond mae'n naturiol i fynd chydig bach yn dyfnach, ond wedyn os mae Gossett a Williams yn ganol cae yn ymuno fo'r amddiffynwyr, mae hwnna'n gêm berig. Byddwch chi be, os ydych chi'n clywed rhyw sŵn o chenaid o ryw be, hanner cam milltir i ffwrdd, mae Hwlffordd newydd daro'r trawst yn erbyn y bala. Tasa nhw'n cael ail gol, dim ond i ategu, ar hyn o bryd mae Caernarfon yn saff, mae 3 pwynt yn ddigon. Tasa'n gyfartal yma, a wedyn bod Hwlffordd yn ennill y 2 gol, nhw, a nid Caernarfon fydda yn y 6 uchaf. 1 gol o fantes gan Hwlffordd ar hyn o bryd. Mae'r bêl gan Thomas, efo Thomas, mae Davies o'i blaen o. Davies wedi gwneud yn dda iawn i'r dde, i'r chwith, dal i fynd. Davies ydi goesau hir o'n gwneud gormod. Nawr te, Williams! Nawr te, mae hyn newydd digwydd. A Brutsesi, pawb wedi giro ar wahân i'r bar. A mae'n dal yn Hwlffordd un y bala dim. Am sgil, ond Caernarfon wrth i bod yma, wrth gwrs. Hwna ddim di fynd i mewn. Mae Jason Oswell di sgorio'r greu newydd, y seintiau oedd ar y blaen. Nawr yn gyfartal mewn gêm ddarbi. A bêl gan y capten yma, McCarthy i'r Met. Dal ar ei holio, 1 gol na sgoriwyd wedi 9 munud o'r gêm gan y blaenwr Adam Davies. Price yma na'n rhaid y meddiant i ffwrdd. Bron oedd am isio pasio'r bêl ymlaen, ond a gymaint o les a fod i gallu camu fewn, ond penderfynu peidio. Harry Owen yn dod â bai Colwyn yn ei gêm gyntaf i'r clwb, yn dod â bai Colwyn yn gyfartal erbyn Bont y Prif. Hwna'n bas, oedd yn gwneud y pwynt chi, Malcolm. Weithiau mae angen pwysau ar y bas ac ar y lefel uchaf da chi'n gael o fanna. Oedd hi'n bas sal yn doedd. Dwi'n edrych ar y chwaraewyr, a maen nhw'n gwybod be i wneud, jyst beth i wneud. Maen nhw'n gwybod be i wneud, maen nhw'n gweld y bylcha, maen nhw'n gweld y rhediad, just i gymryd pwyll o'r pwysau yna.
Dim De Bruyne mae honyn nhw. Dwi'n gwybod os fydd De Bruyne yn codi ofn ar Newcastle, henonig. Ac osau at y fawr. Price. Dim ond i gadarnhau. Mae Caernarfon di ennill y 7 gêm ola rhwng y ddau dîm yma. Ond maen nhw'n ddau dîm hefyd sydd wedi bod yn rownd gynderfynol y gemau ail gyfle ddwywaith. Maen nhw'n hen elynion, mae yna hanes rhyngddyn nhw. Ond rhywsut gan y Canaries mae'r law uchad i bod ers dros 4 blynedd. Y be lawr yn chwilio am y blaenwr mawr. Vincent. John efo fo. Mae Vincent i gyd yn dda fanna, alla gael y bêl mewn. Mark Williams oedd yn ôl yn cynnyrthwyo i glirio. Mae Williams yn mynd amdani eto. Sawl pen yn mynd, ond i McCarthy mae'n disgyn. Price. Total gadarn gan bwy, os angen deud, goset. Gai fi sy'n meddwl, mae di'n dechrau mynd chydig bach yn boethach yma. Na te, yna gam sefyll yna. Hynny'n biti. Sam Jones, di mynd i gynnar. Na te, hanner awr ar ôl. Fel hyn mae pethau ar hyn o bryd. Caernarfon yn y 5ed safle a Hwlffordd yn y 7ed safle. Gwahaniaeth goli yna. Dyna pam da ni'n sôn bod angen 3 gol ar Hwlffordd. A met Caerdydd. Fydd pethau ddim gwaith na chweched arnyn nhw. A Phen-y-bont, a cofiwch, maen nhw wedi colli 5 pwynt. Ac mae yna apel. Neu'n sicr, mae yna ystyried apel. Mae'r dyddiad ola i wneud hynny yn digwydd yn yr wythnos sydd i ddod. Ond dwi'n meddwl, beth sy'n ddifyr am y tabl yna, Nick, ydy y ffaith mae Caernarfon, maen nhw angen ennill hon i sicrhau y 6 ucha, wrth gwrs. Ond ti'n sbio uwch i pen nhw wedyn. Dyn nhw'n just yn meddwl am ei off yn y 6ed, maen nhw'n sbio reit fyny'r tabl. Goset, tacl gampus. Bygythiad yn dal yno. Lloyd! Dyn nhw ddim yn edrych bellach a hon ar y funud yn coelio fi. Curo hon. Yr arbediad ma'n dod sydd yn ôl. Edrych a di lle mae Adam Davies eto fan hyn. Mae o'n just... Oed hyn i gyd i deffro. Just yn digon cyfle ni gyrraedd hwnna. Lang. Price. Coffongo. Na te, mae honna well. Mae Evans yn mynd amdani. Ac unwaith eto, cyffyrddiad da oedd hi angen ag doedd am yn hawdd, oedd o'n gyfle Malcolm yn doedd. Oedd y bel yn berffaith ac oedd OTJ nodio fel un herbyn mae gynno Elliot Evans yn gallu i godi bel na efo'i gyffyrddiad cyntaf dros y golwr hyd yn Price. John. Wff. Sam Jones yr hoi. Web dan bwysau. Ac mae rhywun yn synhwyro bod yna fwy a mwy o nerfusrwydd yn dod mewn i chwarae rei o'r chwaraewyr yma. A hynny yn amlwg yn chwarae rhai o chwaraewyr Caernarfon. Cadwaladr ar yr hythyr. Dipyn o le gan Vincent. Thomas, Goset, gwahodd Davies i fynd ar rediad, wrth gwrs bod Lewis efo fo. Mae wedi bod gydol y gêm ac yn bwyllog nôl at Lang, McCarthy. Emily just dewi Gerdo. Wedi darllen y bel na lawr y sianel. Adam Davies dod ar draws a Emlyn Lewis yn neud siŵr bod o'n cyrraedd ag yn taf. Sodi, mae oedd bo'n brysur. Y bel gan Price. Bach gormod ar honna. Cic gol fydd un ar penwthnos nesaf. Mae'n benwthnos prysur o Pêl-droed. 2 gêm fyw ganddo ni. Dydd Sadwrn nesaf, y rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch.
rownd derfynol cwpan Nathaniel MG y Seintiau Newydd yn erbyn tîm Dan 11 Abertawe. Drechodd Met Caerdydd yn y rownd gynderfynol, ac yna i adran Gynero, prif adran Gynero, Caerdydd yn erbyn Wrecsam. Yr rhaglen ni'n cychwyn am 5 o gloch di Sul. Felly cofiwch 5, cofiwch ddi Sadwrn, cofiwch ddi Sul. 2 gêm fyw ar S4C. Webb. Lewis. Cartwright. Tafliad yn mynd o blaid yr ymwelwyr. Ddim yn brysio i wneud llawer o'n byd, ond ydych chi feddwl am gemau rei o chwaraewyr fel Darren Thomas yma nath oedd fewn i'w llun. Gynnu nhw Gwion Dafydd ar y fainc, neu i fod ar 20 o'r Seintiau Newydd os yma. Cobongo yn ei chlirio hi. Evans methu chliriau llawio, oedd yn gyfrifol am hynny. Wel, da ni'n dal i gadw llygad ar y gêm hwn. Y bala ar Hwlffordd. Golwg arall ar honna yn y munud. Cobongo efo Thomas. All na hi at Price. McCarthy. Stori o y gêm rhwng Hwlffordd a Bala ydi bod y Bala'n taro'r Prawst ac yn meddwl bod y Bêl di croesi llinell, doedd i ddim. John yn clirio fan hyn. A mae yna gyfnodau yn dod pan mae y Met yn awgrymu bygythiad, a wedyn y Caernarfon yn clirio, maen nhw yn dal i gafel ar y gêm yma. Ac yn gyffredinol, byddech chi'n dweud bod hwn i bod yn ail hanner da i Caernarfon. A brysio mae Caernarfon rwan, dyn nhw'n pasio fel oedden nhw hanner cyntaf, maen nhw'n just clirio, fel nes ti ddeud, a fan'na sy'n wahanol. Maen nhw'n just dweud y peli i lawr o sianel, ond neb yn cyrraedd nhw. Eisiau trio pasio'r peli i ddewin lawr o sianel. Maen nhw'n gwarchod beth gennyn nhw rwan, yn sicr. Mae yna 5 yn amddiffyn a 3 o'i blaen nhw. Darren Thomas yn gwneud rôl llawer mwy amddiffynol yn yr ail hanner. Maen nhw'n just yn gadael Lloyd a Davies yn y llinell ymosodol na'n dweud, go on boys, os allwch chi gael cyfle i sgorio, gwnewch. McCarthy mewn at Cobongo. Cael ei gael lawr yn syth. Goset, wrth gwrs. James Foster, ond oedd o fewn doedd. Dwi'n licio fo, Dixon, Cobongo. Ys di sôn do, wedi chwarae bob gêm, ond 3 munud, dwi'n meddwl o 21 gêm cyntaf y tymor yn yr uwch gyngradd wedi fethu i Met Caerdydd. Mae'r Seintiau di sgorio. Jordan Williams yn rhoi'r Seintiau ar y blaen y Byddwn newydd o 2 gol i 1. Ie, ddech chi sôn am Gosit a Cobongo yma. Dwi'n meddwl mae yna wahaniaeth. Cobongo, mae'n siŵr bod o'n breuddwydio fod yn chwaraewr batha Gosit. Rydw i fi, mae Gosit jyst chydig bach gwell o ran. Mae'n gryfach, mae'n gynt i fod Pêl. Yn y gol arall i bod yma i Colwyn, mae Green di cael ei ail gol o'r gêm i Bont y Pryd. Ac yma, Bêl, Thomas graffus tu hwnt, a mwni oedd hwnna. Mae'r tafliad yn un sal a mae'r meddiant nôl gan Caernarfon. Mae yna gyfnodau bler. Dyna'r meddiant. Mae Met di fwynhau, wrth gwrs bod wedi fwynhau meddiant, ond dyn nhw'n wir di bygwth nac dyn. Da, mae wedi bod yn un gol i ddim gyffyrddus i fyny rwan i Caernarfon yn yr ail hanner. Ond pan ti'n rheoli'r meddiant, ti'n rheoli tempo. Dyna di rong dipyn bach. Davies.
Ydy bach yn ddyfnach, mae'n colli'r bel i Price. Price at Evans, o blaen Evans yn mynd oedd Vincent. Price eto. Craven, Bradley sy efo fo. Hwna'n fagliad gan Mooney. Nadi ydy mae o. Dyfarnwn nhw edrych am gyfle i chwarae mantes. Ie, oce, Caerdydd melyn o'n i'n meddwl am i ddechrau, ond nathon ni gormod ohoni, dwi'n meddwl, deifio i'r llawr fel nath o. Brifo mwy yn disgyn do. Price. Ydych chi'n dal i ddeud, yna un gol yn gei pethau nerfus am y gol yn ar ysgol i Luned. A mae Lewis mewn! A mae Lewis di dod a Met Caerdydd yn gyfartal. A wedwch chi fe arhosod Lewis Webb ar ei linell. Ac fe symudodd Emlyn Lewis i fanteisio. A nawr mae ganddo ni 20 munud o gêm yn weddill. Ia, dwi'n edrych ar pwy sydd wedi'n marcio fo, Mooney sy'n marcio fo, mae Emlyn Lewis, gry iddo fo, mae o'n just yn benderfynol, mae'n neud yr hediad, mae'n neud siŵr mae'n cyrraedd y bel, a mae'n sodli hi i fewn i'r gol. Edrych ar sgil yna. Mae'n bwrpasol gan fo, mae'n gwybod beth sy'n digwydd, mae'n gwybod sgith o gysylltiad cywir, mae heibio'r golwr a dyna sy'n ei digwydd. Mae momentum o'n gêm Pêl-droed yn rhywbeth anodd i gael yn ôl hefyd. Unwaith ti'n dod allan ail hanner ac yn trio gwarchod, ti'n ildio'r meddiant fel mae Caernarfon di gwneud. A wedyn ti'n ildio, di o ddim mor hawdd a deud, reit, o'n i'n ôl ar y droed blaen. Mae Met fans i on wan. Y bel gan Price. Price ar draws y golwr! Ar y post ydych chi'n meddwl am funud, bydd ni gripia ni mewn, dim di gwneud. Ac os ych chi'n rhoi munud a hanner o Pêl-droed at ei gilydd yn y gêm yma, dyma'r munud a hanner gorau mae Met i gael. Mae Bradley yn methu. Cynnal y meddiant oedd wedi ennill, mae'r bel gan Craven. A mae Met yn awgrymu i bod nhw'n dîm gwahanol. Jones, cael ei gael awr. Cobongo efo fo. Cyfle roedd i mewn. Evans. Sodi. O Williams yn cadw hwnna'n fyw. Fyny at Davies, sgorio'r gol Caernarfon. Ydy'r newydd wedi cyrraedd Hwlffordd dybed. Siŵr i fod o'i chi. A faint o effaith fydd hynny'n gael ar y gêm yn Hwlffordd. Siŵr y gnaeth o. Ti'n gwybod be, Adam Davies wedi bod yn codi Emlyn Lewis i fyny ar cicio gosod. Mooney oedd yma na. Adl o fynd, ond pan mae yna darwr hydag yn erbyn chdi ti'n symud i ochr. Jones di geid yn dda. Ac oedd hi'n bwysig bod Webb yn dod allan. O'n te. Gol i Met. A mae Hwlffordd y chweched. Yndi, wrth gwrs, mae'r rhain nhw gael rhywbeth allan o'r gen, does dyna. Mae'r dyn yma'n gwybod mae'r rhain nhw'n neud. Dim ond i danlinellu. Un gol i Met a pethau'n aros fel ma hi. Hwlffordd sy'n chweched. Un gol i'r bala. Ie. Gyd yn bob man. Lewis. Golwr di dod, ond Lewis yn mynd i anwybyddu ac oedd yn gwybod be oedd o eisiau ei wneud. Craven. Price. O'i flaen o, mae Vincent, mae'n gofyn llawer efo'r bas yna, mae Vincent wedi cyrraedd nôl at Price. Cyfle roedd i fewn, bydd Vincent ddim yno i'w derbyn i nawr, mae Jones yno, so fi'n mynd amdani hi. Williams y ceisio i gael awr. Mae'r bygythiad yn dal yno, mae Tio, mae'n cyrraedd Evans wedi banio ai! A mae Evans wedi rhoi'r Met ar y blaen. Mae'r gêm wedi cael ei throi ar ei phen. Ac mae yna olwg o anghrediniaeth yn gymysg efo Siom ar wynebe'r ymwelwyr. Pwy fydde di meddwl? Met 2, Caernarfon 1. A dda ni'n deud, sy'n medru troi ac momentum gol gynta i Atawn Hyden, ond rwan. Pan mae Bel yn cyrraedd Elliot, Evans yma'r hyn de, ti'n edrych ar, oce, be mae'n mynd i wneud? Be mae'n wneud ydy just cymryd y cyffyrddiad cynta allan o'i draed, wedyn symud i eto, i symud y golwr, a wedyn, honna di'r un bach na wedyn i symud y golwr i gael yr ercyd i fewn. Gwych o gol.
Ie, da ni jyst yn gweld y fama, ti'n meddwl reit, os mae cyffyrddiad Elliot Evans i ffwrdd o'r gol, mae Caernarfon mewn safle amddiffynol iawn, ond mae'r Pêl, mae jyst yn shifftio i'r ochr sydd yn galluogi bod o'n gallu jyst troi efo'r ail gyffyrddiad. A da ni'n gwybod y profiad sydd gan efo, y goliau mae wedi sgorio dros y blynyddoedd, yn dechnegol mae'n un o'r goreion sydd wedi bod yn y gyngred dros y degawd dwytha. A dyna'n union oedd y brofi fan'na. Tasa'r Met di cael dewis pwy fydda'n cael y cyfle yna. Elliot Evans fydda fa. Fel ne ma hi ar hyn o bryd. Hwlffordd yn y chweched safle. A gadwch ni fod yn onest, dwi'n meddwl bod llawer wedi darogan. Mae fel ne y bydde hi, ond mae yna chwarter awr fwy na lai yn weddill. Mae Cybongo yn dod ymlaen i dîm sy'n edrych fel tîm cwbl wahanol. So di ni'n hoeddi allan at y Sgoriwr. Mae'n mynd i hun eto! Wel, pan mae web yn neidio a deifio a draws i gol, mae rhaid bod hon yn agos. Ie, sôn digon am Elliot Evans yn yr hanner cynta. Dyma lle mae ar i ora. Yn y safleoedd na, diolch ddim cweit ar yr asgau chwith, diolch cweit yn y safle rhif 10. Mae o'r rhwng y ddau safle yna. Anodd iawn i farcio, anlwcus yma yna. Mae'n amser i'r dyn ifanc ddod ymlaen a creu argraff. A dyma chi be fydde stori. Gwion Dafydd 19 oed. A dawodd Caernarfon i ymuno ar Seintiau Newydd, sydd wedi cael ei alw nôl o'r wythnos yma gan bod Zach Clark wedi gadael. Mae yna gyfle iddo ddod ymlaen i wneud i farc, i adael i farc. A mae angen rhywbeth ar Caernarfon ar hyn o bryd yn sydyn. Dyn nhw ddim yn y gystadleuaeth. Yn sydyn, mae Met fel tîm ar dan, ond mae gan Goset at Bradley. Mae gynno fo'r ddawn i newid pethau. Y Pêl i mewn, allan â hi gan Price. Gwion Dafydd, dyma'ch awr chi. Dyna fydd cefnogwyr Caernarfon yn i ddeud. Mae'r Pêl gan John, mae honna at y postyn pella. Ac disgyn nath Lloyd. Ie, am ti'n gwybod be? Mae o'n gofyn y cwestiwn mae o'n neidio, a fel mae'n neidio, dwi'n meddwl McCarthy ydi o, mae'n syrthio ar y llawr. Does am trosedd clir, ond os mae ar y llawr yn dalanwadu sut mae'n mynd i fyny, gwni look back ar hon, mae'n neidio. Digon haws a ti'n gallu rhoi cygros motrin beth i fel mal. Be mae Tom Daly i wneud ydi yma, boys? Gwrdd am nithyn. Wel, Darren Thomas sy'n gadael. Mae'r rhoi'r hwymyn i Griff John, a fydd o'n rhoi gair bach. Ie, rhyw ysgwyd i ben, a croeso nôl i Gwion Dafydd. Ie, bethig mae o Seintiau Newydd. Oedd o'n cael gema, oedd o angen mynd ar y cae, a mae'n mynd i gael ei dan Caernarfon ac amle i ddechrau. Wel, diolch wedi cael ymddangosiad es mis Hydref yn yr uwch gyngrair. Diolch wedi cael gol yn yr uwch gyngrair es mis Ebrill. Ac yn mis Ionawr y flwyddyn wedyn, mae mawr angen gol ganddo fo ar Caernarfon. Bradley. Eto. Goset o'i flaen o'n galw amdani hi. Ie, tacl hwyr yma na cic rydd. Rwan, ti ar ei holi a ti angen gol. Felly, swn i'n Richard Davies, ti angen dechrau meddwl. Sut bynnag ti'n neud o, ti angen Sean Bradley yn cael ei hun ar y bel niwch i fyny'r cae. Cefn asgellwr chwith, mae di gwneud job am dda. Chwaraewr da, mae'n gallu gwneud hyn a'r llall, mae di amddiffyn yn dda, mor weithgar. Rwan, ti angen Sean Bradley yn derbyn y cae, 30 llath i ffwrdd o'r gol. Dyna lle mae o'n gallu creu argraff mwyn cael gol yn ôl i Caernarfon wan. Ia, maen nhw wedi gorfod mynd pedwar yn y cefn i trio gael y gol ma wan. Wedyn mae Bradley wedi symud i gael o'r cae, ond dwi'n gwybod chdi mi dylai fod fynd i rôl Darren Thomas. Ia, dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud y newid eto. Maen nhw dal yn yr un system ar hyn o bryd. A ti'n gweld Sean Bradley, da ni'n sbio nhw'n gweithio'r i ffordd nôl rwan. Dwi eisiau weld o rwan, bron ddim yn goro canolbwyntio ar ei waith amddiffynol. Craven.
A gosau at y 10 munud ola. Sbiwch, mae'r neges yn cyrraedd Hwlffordd. Ail gol y Met, a mae Hwlffordd yn dal ar y blaen yn erbyn tîm sy'n ag un o'r record amddiffynol ore yn yr uwch gyngrair ar wahân i Geicona a'r Seintiau, a mae'r Met yn gwneud newid. Ac mae Charlie Bullock yn dod mlaen. Fel eilydd, chwaraewr o'r Academi, chwaraewr gan o Cai. So di'n gadael mae Skiverton ymlaen hefyd. Vincent off. Bullock. Skiverton. A Skiverton ymlaen. A Skiverton yn cael ei benblwydd heddiw. 20 oed heddiw. Felly penblwydd hapus iddo fo. Ac ar y fainc i Caernarfon, mae Joe Fo, mae o'n cael ei benblwydd heddiw hefyd, a mae o'n cael ei arallan o'r tîm. Dafydd. Goset. Bradley o'i flaen o. Goset yn mynd i hun. Eisiau cael ei groesiad mewn. A roedd i Caernarfon fod yn ofalus nad yw'r chwaraewyr yn bod yn orawyddus i geisio gei popeth i hunain. Dyna'r temptasiwn nawr. Cartwright. Mooney. Dafydd. Hediad yna eto gan Owen. Mae o mor awyddus. Mae wedi cael gêm gyntaf dda. Mae'r bêl gan Williams. Williams at Owen. Owen yn cael ei wthio fwy fyny'r cae, dydy. John, y capten nawr. At Mooney. Y Met yn gweithio mor galed i geisio rhwystro'r lle. Y bêl gan Dafydd, cyfle edrych, cyfle danio. Oedd y syniad yn un clyfer. Ac ydy o'n di colli hyder os nad ydy sgorio ers misoedd. O, mor siarp. 3 gwaith yma fel cyffyrddiad cyntaf, jyst y cadw'r bêl ne, pasio i rownd y gornel. A'r derbyn y bêl ar hanner troiad na rwan. Ac o'r gol di hyn wrth shifftio'r bêl a ti drwy de. Oedd jyst yn codi gormod syniad gwych am y gornel i'ch hanner. Ben Meher sy'n paratoi i ddod mlaen, a Mark Williams sy'n gadael y maes. Felly, Ben Meher, chwaraewr ganol cae. Chwaraeodd am o gêm 100 hanner yn uwch gyngor Cymru ar fyd. Llan Steffan, digon o brofiad gyda fo. Robbie Williams, Adel. John yn ei hennill i. Lloyd, Goset, Bradley. Goset yn mynd tu allan i Bradley. Mae gan Goset. Tacl dda. Tacl amserol. Lewis yn siomedig efo'r bas wedyn. Evelyn Lewis yn sy'n oedd yn ddarllen hwnna. Oherwydd, oedd o'n gorfod gadael y canol a Gwion Dafydd ar ben ei hun. Ac yn just yn darllen y bas na gan Sean Bradley, Goset, llithro ar draws ac yw'r bel. Ac Elliot Humphreys sydd o blaen. Ac Elliot Evans, sgoriwr y gol holl bwysig na, sydd i'r rhoi'r Met ar y blaen, fo sy'n gadael. Ac mi dyfodd o fewn i'r gêm yn do. Wel do, a gadael i Marc, os oedd wedi sgorio'r gol, wneud ennill y gêm hefyd. Just y cyffyrddiadau bach o safon na cyn fo gymryd y bêl mewn i'r symudiad i sgorio'r gol. Gwych. A mae Haben Samson hefyd wedi dod mlaen, felly y Met yn taflu 4 eilydd i'r maes. A ni'n yn y 10 munud ola, mae'r bêl gan Meher at Cartwright. Lewis yn camu mewn lle oedd y bygythiad. Mae wedi cholli fan i Lloyd, gwaith da gan Lloyd. Rhaid bach da. Bêl at Lloyd. Lloyd edrych tanio eto. Mae fel y gath Gwion Dafydd. Mae nhw'n uchelgeisiol, ond fydd y Met mae'n debyg yn digon hapus os nhw'n cyfyngu Caernarfon i ymdrechion felly. Ie, anlwcus, traed cyflym gan Lloyd yma, ti'n gofyn pam ddim mynd amdani. Ond beth ti'n eisiau ydy bod bob
bob cyfle 5 llath ar 20 i ffwrdd o'r gol, bod chdi'n cymryd yr ergydion drwy'r amser yn panicio. A Dion Donahue yn un o'r rhai sy'n cadw ei lygad ar y ffôn. Mae'r cefnogwyr a chwaraewyr yn gyd unio'r un peth. Maen nhw eisiau gwybod, ydy dal yn un i ddim i Hwlffordd, alla ddeithio nhw, ma hi. Ydy Caernarfon yn dal i golli, fel y gwelwch chi, ma nhw. Ydy hynny'n golygu fod Hwlffordd a nid Caernarfon yn chweched? Ydy. Fi'n siŵr mae'r gêm Hwlffordd na'n hyd ag bach yn hwyrach hefyd. A hon yma, ond pa rhaid i Caernarfon di sgorio rai. Dyna dyn ni'n beth rhaid nhw'n feddwl amdan. Ella fydd hynna ddim digon. Sgifo ni'n hennill i. Mae'r bêl gan Creifen! Austin. Ia, greedy. Fi'n bach yn hynanol oherwydd sa'ch ti'n disgwyl yn draws y gol, mae'n mynd o jyst i mynd am pwer. Yna o'n posti cynta. Ella oedd o dan bwysa. Gornel bella yn hawddach i daro na'r gornel cynta na. Mae ddrwg yna i Malcolm yn torri ar caws chi fanne, ond oedd o'n olwg o angrediniaeth ar wyneb Emlyn Lewis, fe roedd oedd o'i ddwy law allan. Oeddech chi'n gallu weld o'n deud, be safodd o, oedd o ddim yn symud, oedd o'n credu, fe ddudodd o rhywbeth, ond ia, Emlyn Lewis sy'n yn gadael y maes. A mae Alfie Jones yn dod mlaen. Wel, mae gynno fo anaf, ond y math o chwaraewr ydi o, doedd o eisiau gadael brwydr fel hon. Fedrwch chi ddeitha fi, po gynno fo anaf. Nath o ddeitha ni cyn y gen, do. Nath o drosodd yn dweud pam oedd o'n chwarae smitha. Ond, nath o, mae'r perfformiad mae'n newid ddangos i ni efo. Os dwi'n bod 90%, mae yna safonol o'i agwedd hefyd. Ie, da chi'n meddwl sut fydde fe efo 100%. Mae'r bêl mewn i'r cwrdd Cosby na tre, pwy mae'n mynd i ddisgyn! Mae Siofradli mynd, a mae Goset yno i lycu'r brywsion. Ac o blaen i cefnogwyr sydd wedi gwneud y daith. Mae Caernarfon wedi cael y gol. Di cael y gol o rhaid iddyn nhw gael. Ac yn sydyn, efo'r un gol hawdd yna, mae Caernarfon yn symud nôl i'r chweched safle. Wel, dwi'n just gweld llefydd yn Caernarfon yn bownsio rwan. Rhaid chdi edrych yn rediad gwych i'r postyn cynta na gan Bradley. Mae'n mynd, mae'n tynnu llygad y golwr, mae'n neud digon i gael y bel, a Goset just yn agweld Finnau. Mynd i mewn yn y postyn bella, rhac ofn. Ia rhac ofn, ond dwi'n dweud dim yn ôl i fewn ni, gwych. Mae'n syml iawn. Os mae Emlyn Lewis dal ar y cae, di'r gol yna ddim yn cael ei sgorio. Felly mae rhaid bod i anafo ddigon drwg iddo fo adael y cae, neu sut mae wyneb o rwan, fysa fo ddim yn hapus. Ond ti'n sôn, chos mae wedi chwarae mor dda, ac am hwb i Caernarfon yn gweld Emlyn yn gadael, wedyn y croesiad cyntaf mewn i'r cwrt Cosby, a mae Caernarfon yn sgorio. A mae wyneb o fel storm. Mae'n anodd deud os mae'r penderfyniad cywir neu anghywir, da ni'n gwybod ydy o di brifo neu beidio, ond ti'n gwybod beth, oedd o'n edrych fatha chwaraewr oedd yn rhy glof. A be mae rhaid chi gofio, cyn yr ail gol yna i Caernarfon, wel, fe drawodd Met y postyn yn do. Ond dyna fel y dydys i, dyna mor fain di'r ffiniau, mor dened i'r ffiniau. Gol y gŵr yma, ac yn sydyn, mae Caernarfon nôl yn y 6 ucha. Ond, tasa Hwlffordd yn sgorio 2 gol, neu tasa Met yn sgorio 1, fe allai bethau newid eto. Oedden ni'n gwybod ar y hannar. Oedd yn rhywbeth yn mynd i ddigwydd ail hannar. Mae bob tro yn fechder o'r y lle, daw cyffro am noson. Ie, fydd hwn yn hapus, ond fydd o dal yn nerfus. Mae wedi gweld y gêm yn troi un ffordd i'r llall yn barod. Yn yr hanner arfach ddwytha yma, felly fydd o'n sylweddoli y peryg sy'n gan Met. Goset, fyny at Davies, cyffyriad Davies yn drwm yn doedd, a mae hynny wedi rhoi cyfle i McCarthy a denni llemeddiant. Jones i mewn i'r cwrt. Mae bygyth... Dal ddim wedi cael ei chlirio yn y diwedd ma hi. Vincent ath ar gic yn y diwedd. Mae Met. Dyn nhw wedi rhoi fyny, dyn nhw wedi torri calonau. A maen nhw wedi ennill gornel.
Wel, dyma ydy'r anaf. Falle mai dyma y gwahaniaeth. Falle mai dyma pam fod Caernarfon yn mynd i aros yn y 6 ucha, ond oedd o ddim eisiau gadael. Mae'r bêl nôl mewn i'r cwrt. Mae'r peniad yn cael ei chlirio. Nid bygythiad ddim wedi cael ei glirio. Nawr mae gigol. Wel, pan ti'n gweld gwynaf Emlyn Lewis yn sgwrmio fel ar y llawr, mae'n brifo. Ac hefyd, i Met, bydd hwn mor falch i weld Elliot Evans yn gadael ag Emlyn Lewis wrth gwrs. I Emlyn Lewis, mae rhaid i Met, maen nhw yn y 6 ucha. Maen nhw'n eich sbio ar y tymor chydig bach hirach. Dydy heddiw ddim cweit mor bwysig iddyn nhw. Ond hyd yn oed os mae hwn 10% yn ffit, ac mae o'n y cwrt cosbi na, sa'n nhw dal yn sgorio, no way. Mewn i'r funud ola. Mae'r bêl gan Shannon yn y gêm rhwng Bala a Hwlffordd. Mae'r golwr wedi gei camgymeriad. Ac yma, mae'r bêl yn taro'r bar gan Caernarfon. Ond gol anferth yn Hwlffordd. Wcech sy'n cael honna i'r Bala. A mae Jos Wcech wedi sgorio gol sy'n geid gymaint o wahaniaeth. Dwi'n gwybod geis bi o, Nick. Marcos gan Sean Bradley. Sean Bradley, fan'na, waw. Pedwar munud o amser ychwanegol ac yng nghanol y cyffro. Ia, Bradley wneud hyn. Bod ni'n colli hyn, Malcolm. Yn nghanol y cyffro, y Bradley wneud hyn. Gwych gan efo, Sean Bradley, jyst symud y bel eto, cyflym efo'i draed. Dal yn ergyd i fewn tro yma. Bob dim yn gywir, heb lawr i ti fewn. Bullock. Wel, mae'r stori di newid rwan yn dydi. A chyfle i'r Met. Fy'r bêl mewn i'r cwrt. Ond gadwch ni gael golwg eto ar y tabl. Caernarfon yn y chweched safle. Wel, ar gychwyn pnawn fel hyn, da chi'n gobeithio byd na ddrama. Da ni wedi gael o. Mae Cei Conag y llaw newydd fynd ar y blaen yn erbyn Phen-y-bont. Michael Wilde. Yma mae bêl fewn i'r cwrt cosbi. Am ail hanner, am bnawn. Tasa chi ar roller coasters a chi'n gafel yn dyn. Craven. Cartwright. Malcolm, mae'n edrych fel bod y stori wedi i chwblhau. Mae o'n efo rhyw hanner gwen. Rhyw ddal 2 funud i fynd wrth gwrs, ond efo'r balans sgorio. Mae yna dyddhau bydd o'r tensiwn na. Ond am noson. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau yn yr ail hanner. Mae hynny'n sicr tipyn gwell gêm na'r hanner cyntaf. Ond mae yna benderfyniadau mawr wedi bod. Ac o bosib y penderfyniad i gymryd Emlyn Lewis oddi ar y maes oedd y penderfyniad mwyaf un. Ac wrth gwrs, allwch chi ddim mynd efo dymuniad chwaraewr bob amser. Ond petai chi yn mynd efo dymuniad chwaraewr, sef o'n dal ar y cae. Davies sgorio'r y gol gyntaf. Gwion Dafydd, yr eilydd. Gwion yn mynd i hun. I bwy'n mynd i ddysgu'n Bradley mynd amdani. Allan a lang. O, hwnna'n bwynt mor bwysig na o ti ddeud sti. Bysa'r croesiad na. Sa Emlyn Lewis di penio i allan bysa. Ond na, Caernarfon
Pwy o Dafydd oedd hwn yn just torri fewn yn ei droi chwydd. Sgynno fod i'n ffefryn neu'r blaen yn nhw'n medru. Wel, pwy di ser yn y gêm? Mae'n wedi gol sar yma. Emlyn Lewis yn ser yn y gêm i fi. Cyn mwyn dod i wrth y cae a fod i dal i fod. Caernarfon di torchi llewis do a dwi wedi meddwl am goset yn ganol y cae unwaith eto. Ond Bradley gweithio galad, ond i fi Emlyn Lewis fo nath gario et Caerdydd yn ôl i fewn i'r gêm ac a dweud eilyddio a wedyn nath nhw wildio'r gol. Ie, da chi'n sôn am ser yn y gêm. Da chi hefyd yn sôn am stori'r gêm. Ia. A da ni ar fi'n clywed y chwiban ola. A mae Caernarfon wedi teithio i'r brifddinas. A mae Caernarfon yn mynd i adael y brifddinas, wedi selio ei lle yn y chwech uchaf. Y gol gyntaf yn cael ei sgorio wedi dim ond 9 munud gan y blaenwr mawr Davies. Ac yna Emlyn Lewis yn y gêm yn dod ar tîm cartre'n gyfartal. Elliot Evans wedyn yn creu storm er rhoi'r met ar y blaen cyn i Danny Gossett fanteisio ar waith da gan Bradley a sgorio'r gol. Alle fod wedi bod yn allweddol fel mae'n digwydd. Doedd ddim angen campe Bradley, Gossett, John a'i cyfoedion ac os ath pethau neu ar hyn o bryd i pethau ddim di mynd o blaid Hwlffordd yn y gêm gyfatebol. Doedd Caernarfon ddim i wybod hynny. Ac maen nhw wedi cwblhau y nod o'r ffurheolwr Richard Davies, longyfarch i dîm. Y sgôr yma, Met Caerdydd 2, Caernarfon 2. Wel, oedd hi'n gyffroes. Rhyddhad efallai i Caernarfon. Owain Tudur Jones gyda fi. Ni ddim yn cwyno am yr hyn oedd yn blaen hynny. Fi'n credu oedd Caernarfon eitha nerfus am gyfnodau. Heiddi cyrraedd yr hanner ucha? Yndi, dwi'n meddwl fes yna llawer o bobl yn dadl yn erbyn hynna. Drwy'r tymor fwy na lai. Yn union, sa'i wedi bod yn greulon os fysa nhw wedi syrthio allan ar yr eiliad ola, ar y diwrnod ola cyn y toriad yna. Felly, yndi maen nhw yn heiddi. Di cael rhediad gol wael neitha diweddar, ond ti'n gwybod be, pan ti'n dod i'r adeg yma, dim ots sut ti'n gwneud yn siŵr bod chdi'n cyrraedd y nod, a maen nhw wedi gwneud hynna heddiw eich oedden nhw'n gobeithio sef chydig bach yn fwy cyffyrddus ar y dechrau. Wel, mae gêm Hwlffordd bala dal yn mynd mlaen gyda llaw. Fi'n credu fi Caernarfon yn iawn. Newn ni'n cael ymateb Caernarfon nes bod ni'n bendant. Dewch i ni gael ymateb Met. Draw ni at Sion a Dafydd. Wel, Ryan, oedd heddi byth yn mynd i fod yn un hawdd. Beth yw'r teimladau ar ôl y gêm yna? Perfformiad arbennig dda gan y boys heddi. Ar ôl 10 munud galed lle athyn nhw at ni'n gryf. Athyn ni cael meddiant reit trwy gwell yr hanner gyntaf. A wedyn reoli'r gêm, ail hanner. A wedyn, athyn ni cwbl o newidiadau i wneud yn siŵr bod y boys yn ware ac o'n i'n meddwl bod o'n wedi cael anaf a tynnu fe off a bai fi am tynnu fe off a fi'n flin iddo fe am wneud hynny, ond prawd iawn o'r perfformiad heddi ac fi'n credu oedd falle ni'n heiddi ennill dros y 90, ond chwarae teg, athyn nhw dod nôl a maen nhw gyda chwaraewyr sy'n gallu wneud hynny i chi. Just gutted bod ni selio 3 phwynt a gorffen y drydydd, really. Emlyn, beth mae fe'n gweud o ran cymeriad y tîm? Os geithoch chi'r dechreuad perfformiad yna ydych chi brwydro yn ôl mynd i'r gêm. Mae fe'n gweud y cyfan am Met Caerdydd, yn gyfer? Wrth gwrs, oedd ddim yn 10 munud cyntaf gorau, ond ar ôl hynny, fel oedd Jenks yn sôn, yn dominedd o'r gêm, fi'n credu dominedd o'r Bêl, a fi'n credu nath ni'n dda iawn, a nath ni'n delio efo'r transition yn dda iawn hefyd. A wedyn ail hanner yn llawer gwell eto, cael y 2 gol yn positif, ond fel yna beth yn digwydd. Ar anffodus, eildio gol fan yna, ond mae'n amser i ddysgu efo pobl ifanc hefyd. A da ni'n mynd ymlaen, mae'n pwynt ni heb golli gêm, a fel ni'n sôn, Sgorio yn sôn, mae ni wedi colli mor gymaint o gêm yn erbyn Caernarfon, a lefyn ni stopo hynny. So mae'n hynny'n beth positif. Siom ddim yn cael 3 pwynt, ond mae'n pwynt i wella dim byd. Edrych mlaen i ail hanner y tymor, Emlyn, a Ryan, beth fydd y nod? Dim cymaint o anafiadau, llai ddechmygu. Wel, mae gyda ni cwpl o wythnosau nawr i cael y boys yn iach ac nôl ar y cae sydd yn cryfhau ni yn sylweddol. A'r carfan, achos mae boys sydd wedi ware heddi, pobl o'r Bani Sori wedi dod mewn o ware'n wych. Evan Cadwaldet, o boys sydd ddim yn hyn oed 20 mlwydd oed to. So, hynod falch o ffordd maen nhw wedi ware, ond mae'r boys na nawr, y boys hyn, gorfod trio cael ei ffordd nôl yn y carfan, ond profiadau mae'r boys wedi cael dros yr wythnosau diwethaf, a mae'n mynd i talu'r ffrwyth dros yr wythnosau nes fi'n credu hefyd.
Y boes, mae rhaid i ni adael efo yna. Ond Emlyn, ti yw Seren y Gyw, felly llongyfarchiadau enfawr. Diolch, Sean. Maen nhw'n ysgwyd llawyn yn ffrindiau. Llyged Emlyn Lewis fyna. Ti'n dda gyda eyeballs, oedd rhywun difrifol. Ddim yn apus bod ni'n mynd bant. Nath ni weld y digwyddiad yn amlwg, o'na rhywbeth i digwydd allan i Ben Glyn, y Met yn poeni ac yn meddwl am y gema sydd i ddod o bosib, ond dwi'n deitha chdi, dim ots os oes Emlyn, 5% yn ffit. Os oedd ar y cae, sa Caernarfon ddim wedi sgorio'r gol, nath gael nhw'n ôl yn gyfartal. A bydde hynny'n golygu bod pethau dal yn y fantol. Ni'n mynd i fynd draw i Hwlffordd yn y man, achos mae wedi gorffen yn gyfartal fan hyn. Felly, beth sy'n digwydd yn Hwlffordd, wrth i ni weld hyn, mae'r balan ymosod, chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf, nag chi, mae balan Sgorio i'r gornel ucha am gol oedd honna, am ganlyniad ac am sŵn sy'n tu ôl i ni. Mae Caernarfon wedi clywed bod y bala wedi sgorio gol hwyr i ennill honna, byddech chi'n tybio cadarnhad os oedd i angen bod Caernarfon yn yr hanner ucha. Mae yna bobl yn dathlu tu ôl i fi fan hyn. Oedd hi'n gol hwyr, a mae'n gol hyfryd o ran y bala. Oedd hi wastad yn mynd i fod yn anodd i Hwlffordd ennill ac ennill y cwpl o goliau hefyd. Oedd, ond ti'n gwybod be, oedden nhw'n breuddwydio, ond oedden yr ail hanner yn cael y gol i hunan yn meddwl, a dwi'n siŵr fysa nhw wedi clywed beth yn digwydd yn fama, bod Caernarfon ar ei hôl i, ond y bala chwarae teg yn gryn siŵr bod nhw'n dod yn ôl oherwydd hei, mae'r safleoedd yna, trydydd safle, mae hwnna'n bwysig, a mae pawb yn y ras gan gynnwys Caernarfon. O ran y gêm fan hyn, wrth gwrs, mae gyfyn yn digwydd, gyfyn y gemau yn digwydd. Beth am i ni weld y goliau nath digwydd fan hyn, a wara teg, nath Met droi'r gêm ar ei Phen. Do, ti'n gwybod beth, Caernarfon yn edrych yn gyffyrddus, ond ella'n teimlo'n rhy gyffyrddus. Difyr clywed y dyn a sgorio'r gol yma Emlyn Lewis a'r rheolwr yn meddwl bod nhw'n llawn heiddi ennill i gêm. Dwi'n cweit yn cytuno fe hynna. Dwi'n meddwl nath Caernarfon adael iddyn nhw ddod yn ôl i fewn i'r gêm, ond doedden nhw'n creu rhyw lawar. Ond wedyn, mewn chydig funudau, bob dim di newid. Ac Elliot Evans yn fama yn gallu gwneud be mae o yn medru wneud a wedi wneud ers blynyddoedd lawer, jyst yn cadw i ben, diolch yn brysio unrhyw ergyd, unrhyw gyffyrddiad. Jyst cŵl braf, ti'n gweld dwy gyffyrddiad, dwy gyffyrddiad dim ots, be ydi o, be sy'n gywir, mae o'n berffaith gan efo, a wedyn mae'n cael yr ergyd i ffwrdd. Ti eisiau gael gol arall? Pam ddim? Ni'n cael gwerth ein harian heno, ewn ni nôl i Hwlffordd, felly, 2 gol i 1 oedd i'r bala. Hyn yn hwyr yn y gêm. Chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf eto, nag chi, no spoilers fan hyn. Fawcett yn taro to, mae'n gyfartal fan yna, 2 gol yr 1. Gyfartal fan hyn, 2 gol yr 1. Mae'r drama yn wych. Nid ddim lot o waniaeth yn y pen draw. Mae dal angen 2 gol arall ar Hwlffordd i newid beth o ran yr hanner ucha. Am ffordd i orffen rhan gyntaf tymor. Ti'n fatha Sean Corn yma, ti'n jyst rhoi presente, goliau yn dod bob eiliad. Ei, mae'n mynd i fod yn dalcan caled. Dwi'n meddwl fydd y dathlu yma'n stopio. Dwi'n mynd gweld Hwlffordd yn cael, cwpl o goliau erbyn hyn. Mae'r joban di wneud o safbwynt Caernarfon. Wel, ydyn nhw? Beth sy'n digwydd yma? Digwydd nawr. Ni chwerthin, mae bala di mynd o un mwyn yn fyw gyda llawn, ni ddim yn ail ddangos fan hyn. Maen nhw newid taro nôl, newydd union sgôr, o bala di mynd i fyny'r ochr arall y cae, Wall wedi taro, a pnawn bach tawel o ein. Beth sy'n digwydd yna? Dwi ddim yn gwybod, Dwi'n yn gwybod pwy sydd wedi sgorio, pwy sydd ar y blaen. Iawn, bala sydd ar y blaen. Mae'n newyddion da i Caernarfon, felly mae'r dathlu ma'n parhau, mae'r canu'n parhau tu ôl i ni, ond am gêm yn fanno, a ti'n gweld, ti'n synhwyro, ond i'n meddwl hyn efo'r gol dwytha bala. Dwi'n meddwl bod chwaraewr Hwlffordd erbyn hyn yn meddwl, ella bod hyn ddim cweit yn mynd i weithio ni heddiw. Fi'n credu bod ni'n gallu dweud yn sicr erbyn hyn bod Caernarfon yn mynd i sicrhau lle yn yr hanner ucha. Mae angen rhyw 2 gol ar Hwlffordd erbyn hyn i newid pethau. Chi ddim yn credu bod hynny yn mynd i ddigwydd. Mae yna fwy o chrwy'n i ddod heno, res bod yr ec gyda llaw. Mae yna rygbi Ewropeaidd, Caerdydd yn erbyn yr Harlequins. Sa'n siŵr sy'n fynd o gymaint o gyffro sydd da ni fan hyn. Fi'n siŵr bydd na. Fel hyn mae ar hyn o bryd felly. Caernarfon yn yr hanner ucha. Be sy'n taro chi wrth weld Hwlffordd lawr na, Phen-y-bont lawr na. Mae'r bari di chwalu Aberystwyth prom. Mae'r hanner gweilod na. Mae'n i fod mor gystadleuol. Yndi, cystadleuol dros ben. Gymaint o glybiau. Peth y bod yna gol arall yn mynd i ddod y munud o. Mae'r chwiban ola yn atseinio yn Hwlffordd. Ni'n ei chlywed i o Sir Benfro fan hyn yn y brif ddinas, dwi'n credu. Cadarnhad os oedd i angen felly bod Caernarfon yn yr hanner ucha. Hen bryd i ni gael ymateb Caernarfon. Draw yn i'r Sioned.
Richard, ti wedi bod yn sefyll fan hyn wrth yn ochr i. Sa'n credu fi riod i gweld rhywun mor stressed, ond llon gyferchiadau chi yn y chwech ucha. Siwr i ti'n teimlo? Amazing. Dwi'n meddwl bod hwnna'r performance gweithio da ni wedi dod drwy season, oedden ni'n awful. Ond rhyw ffordd neu gilydd, da ni gael dros dy wein a'n arollodd yn bwysig iddiw. So, na, di gwirioni ar y funud. Nid y perfformiad gorau. O'ch chi'n poeni ar un adeg bod chi ddim yn mynd i allu wneud i? 100%. O'n i'n gwybod lle oedd yr ail y gol. Oedden ni'n wedi gweld y bel trwy gêm. A oedden ni just, dwi'n gwybod oedd nyrfa wedi cael y gorau ar ni heddiw yn y beidio, ond Neu ddechrau dda, cael gol bia na, wedyn dwi'n meddwl nath ni weld y bel wedyn am yr 80 munud wedyn, ond diolch yn ei gwahaniaeth. Ond mae rhaid i weid hefyd, am gymeriad nath y chwaraewyr di dangos mas ar y ca heddi? Ia, chwarae teg, mae gennau dressing room da fanna, a never give up attitude na, da ni'n ofyn am. Nath nhw fynd reit i diwedd o fanna, nath ni drio newid sharp, jyst i cael rhyw fath o spark ac on, dwi'n meddwl nath nhw'n bach fanna. Gwion Dafydd, credit i ddod o don, ac o cyn ifanc, dwi'n meddwl bod o'n wych heddiw o don a roi rhywbeth i'r hogia, a ia, just falch, mwyn am byd. Be oedd trwy dy ben pan at Dani sgorio'r gol? Jyst ddim yn gwybod beth neu fan hyn. Relief mwyn am byd, dwi'n meddwl, ond eto, efo'r Hafod West yn gallu curo falle wedyn o dro cweit yn ddigon da, ond oedd o well na colli eisiau bos ac ysyn ni allan. So Dani heb di gael y gol na, ond be oedd baw yn diwedd 3-2. Be mae fe'n golygu fod yn y chwech a i ti, Richard, ond hefyd i'r clwb? Lot. Dwi'n meddwl lot o bobl di reit i ni off dechrau season, a wedyn mae just yn ffantastig i ni fel clwb. Dyna lle oedd yn eisiau bod, dyna oedd y gol dechrau'r season, a wedyn rhaid ni ail setio'r gols na, mae'n gobeithio. Mae gen ni, da ni 2 gêm o ffwr o Europe, basically, so da ni yn yr het i gael chance, so na, di gwirioni. Rwy'n llongyfrchiadau enfawr, joio'r dathliadau hyn yma. Diolch. So mwy o tawel fi wedi gweld trwy'r pnawn, mae rhai cyfaddau. Dyna ni, diolch am y cwmni. 2 gêm da ni, penwythnos nesaf. Rownd derfynol a gêm fawr ym Mhrif Adran Gianero. 5 o'r gloch, di Sadwn, 5 o'r gloch, di Sul. Mae mor syml a hynny. Iawn, mae angen noson o ymlacio. Credu ar hwnna i gyd. Noson o ymlacio ag botel dŵr poeth dwi'n meddwl, mae'n freezing. Mae'n eitha oer yma, ond mae'r sylwr yn y chwaraeon yn aros yn y brif ddinas. Rygbi Ewropeaidd i ddod o Caerdydd yn erbyn Harlequins. Newyddion y chwaraeon sy'n nesaf. Mae Caernarfon yn hapus. Fi'n credu, na, maen nhw'n hapus. Diolch am eich cwmni. Hwyl fawr i chi. Ta-ra.